Ma panen endal siis kaamera ka. Kuidas? Ja hääle panin enda mikrofoni praegu sisse, et vaatame, kuidas tuleb. Loodan, et antakse teada sealt, kui on probleem. Tere, aitäh kutsumast ja ma räägiksin teile natukene teaduse juttu täna. Natuke graafikuid näiteks ka, et ärge siis ära ehmatage. Aga proovin kõik seletada ja ma tean, et paljudele tegelikult meeldib graafikuid vaadata, nii et saab seda ja teist. Nii, vaatame, kas ma saan nüüd ka slaidi edasi panna. Nii, miks pärast meil merebioloogiat üldse vaja praegu uurida on praegusel ajal? Esiteks me oleme mereriik. Aga teie siin teate väga hästi, aga väga paljud inimesed, kui ma käin rääkimas, tegelikult ei tea või ei võta seda nagu sellise elementaarse tõsiasjana, et Läänemeri on üks maailma reostunumaid merealasid ja see on asi, millega tegelikult meie kui mereriik peaksime tegelema ja tegeleme ka. Merebioloogia on see, mis võiks meil Eestis olla paremini tugevamalt arenenud. Meil on küll väga, väga tore ja tugev mereinstituut, mis Tartu Ülikooli mereinstituut, mis tegutseb siis jah, Pärnus, Tallinnas, Tartus ka, aga seda merelindude uurimist võibolla sellise eksperimentaalteaduse vallas väga palju ei tehta ja põhimõtteliselt üldse eksperimentaalteadust ma sain teada, et väga palju väljaspool Tartu Ülikooli ei tehtagi metsikute liikidega. Aga looduslikud liigid on tegelikult minu meelest väga oluline uurimisobjekt. See ei ole selline sinitaevateadus sellepärast, et see, millises seisus meil on looduslikud liigid, peegeldab seda, et milline see keskkond meil ka inimese liigile on. Ja merebioloogia samamoodi, et kui me saame teada, et meil meres enam keegi elada ei taha või on mere reostuse tase nii kõrge, et loomadel on seal halb elada, siis me tegelikult saame sellise varase hoiatussignaaliga selle kohta, et selle merega peaks midagi ette võtma, et esiteks looduslikud liigid ei kaoks, aga teiseks, et see meri, selle mere ääres elamine, selle mereäris reostust tekitava keskkonnaga kokkupuutus olemine tegelikult on ka inimese jaoks ohtlik. Looduslike liike saab indikaatorina kasutada ka väljaspool, loomulikult merebioloogiat, et mina olen ise uurinud linnastumise teemasid, linnas elavad metsikuid loomi ja samamoodi ka näiteks jõgedes elavaid loomi, et see on selline üleüldine printsiip minu mõelest, mida võiks rohkem rakendada, aru saada, et kui meil looduslikud liigid ära kaovad, siis tegelikult on see keskkond inimesele ka muutumas kahjulikuks. Sellised andmeread, mida meil praegu on kogutud siit Matsalust, just sealt Kakrarahu kalakajaka koloonias, kus tõesti on peaaegu katkestusteta uurimine toimunud, 60-ndatest alates on väga väärtuslikud ja ainulaadsed üle kogu maailma. Sellepärast on ka hästi oluline, et see uurimine seal ei katkeks. Eriti kui me mõtleme näiteks ka kliimamuutuste konteksti, siis kui meil on olemas andmed selle kohta, et millised linnud pesitsesid seal kui tihedalt 50 aastat tagasi, kui palju neid praegu seal on, me saame tegelikult kasutada seda uurimisala selleks, et mõista kliimamuutuste mõju merelindudele, loodustike liikidele laiemalt kogu maailmas. Merelinnud on üheks ohustatumaks gruppiks loomade hulgas. Neid mõjutavad väga paljud erinevad tegurid, jah, kliimamuutus, aga loomulikult ka reostus. Paljud merelinnud on toiduahela tipplülid ja toituvad kaladest, kes toituvad väikest väiksematest kaladest, kes toituvad siis veel väiksematest mereelukatest, ehk siis toiduahela tipplülid on need kõige suuremas reostuse poolt ohustatud liikide nimekirjas, sest et see reostus kipub akumuleeruma igas toiduahela järgmisel lülil või järgmisel tasemel. Ja merelindusid mõjutab ka väga tugevalt ikkagi kliimamuutus, sellepärast, et paljud merelinnud rändavad. Rännetel on kliimamuutused võivad väga ohtlikud olla, kui tekib rohkem selliseid ekstreemseid ilmastikuolusid, aga ka pesitsusaladel on siis kogu see fenoloogia võib paigast minna, millal pesitsust mõistlik alustada on, kui on suvel varem soe või siis ei ole saakloomad olemas siis, kui nüüd munad kooruvad, et kogu see
Ajakava on rändlindudel ju väga täpselt paika pandud olema optimaalne ja kui nüüd kliima ja keskkond väga kiiresti muutuvad, siis rändlinnud on need, kellel kõige raskemaks läheb kohaneda, kohastuda. Ja kliimamuutuste mõju siis tõesti me saame selliste pikemate andmeridade pealt hinnata. Tahtsin ka seda öelda, et kui teil siin vahele on kommentaare või küsimusi, siis mul on selle üle ka hea meel. Võib-olla mõnest teemast teate teie siin Matselus isegi rohkem kui mina sealt Tartust oskan näha. Kakrarahu kalakajaka koloonia on väga äge ja eriline, et seda on tõesti nii pikalt uuritud. Uurimist algatas siis Sven Onno juba 1960-ndatel. Peamiselt siis rõngastamine, aga tegelikult rõngastamine on ju sellised, võimaldab juba koguda väga paljusid erinevaid bioloogilisi andmeid, sellepärast, et kui kibuna on lind rõngastatud, siis me saame hiljem, kui me sama lind tuleb samasse kohta tagasi pesitsema, nagu paljud kalakajakad teevad, siis me saame teada rõnga numbri järgi, et kui vana see lind on. Ja siis me saame hakata vaatama, et kui palju näiteks igal linnul, erineval linnul, mune, mis mune on, mis palju need munad kaaluvad, kui suur on poegimise edukus ja sealt edasi juba, et kui paljud nendest poegadest tulevad tagasi uuesti kakrarahule, ehk siis selline sigimise edukuse kõige usaldusväärsem näitaja on see, et kui palju on neid tagasi pesitsema tulnud poegi, ehk siis lapselaste arv on see kõige parem sinne kohasuse näitaja looduslikel liikidel. Ehk siis juba lihtsalt see, et iga aasta rõngastatakse tibud, pakub väga häid mitmedisiseid võimalusi nende andmete pealt seal huvitavad teadust teha. 1970. Käivitus selline paari aastane suurem merelindude uurimise projekt Laarus, väga legendaarne, paljud vanemad kolleegid on mulle sellest rääkinud. Ja see oli ka siis Sven Onno algatud projekt, aga selle projekti keske siis Sven Onno ise seal samas puisel kaotas tormis elu ja tal on seal ka mälestuskivi pandud, ilmselt te ise teate seda ka väga hästi. Ja pärast seda siis mõned aastad oli seal selline ka mitmekesine mitmete teadlaste seltskond seda asja elus hoidmas, ornitoloogid, aga siis peagi võttis selle koloonia uurimise eest vastutuse Kalev Rätiste 70-ndate teisest poolest siis alates ta ikkagi peaaegu iga aasta seal käis ja veetis seal kuid ja kuid aprilli lõpust kuni juuni lõpuni. Ja samamoodi siis tema esiteks kogu rõngastas kõik tibud, aga ta kogus ka väga põhjalike andmeid selle kohta, et kes kellega kus kui edukalt pesitseb. Need andmed olid tõesti väga põhjalikud ja väga töömahukas oli nende andmete kogumine ja see on tõesti ainulaadne andmete varasalv, mis ta selle 40 aastaga kokku kogus ja see on väga väärtuslik ka praegusel ajal edasiseks teadustööks. Paar aastat vist kuskil 2000-ndatel oli pausi, kui oli probleemi rahastuse leidmisega, aga seda ikkagi peeti piisavalt oluliseks projektiks, et kuigi suhteliselt väga askeetlikes tingimustes Kalev Rätiste neid linde siis jätkusuutlikult seal uuris. Kalev läks siis pensionile nüüd võib-olla 5 aastat tagasi umbes ja siis jäigi auk paar aastat, kus keegi ei uurinud kalakajakaid kakrarahul. Ja mina olin tegelikult ise käinud juba doktorandina kuskil seal 2010. aasta paiku esimesed korrad kakrarahul lihtsalt abiks proove kogumas, andmeid kogumas. Ja hiljem ma jäingi käima seal sellised pisikesi teadustöö sutsusid tegemas. Et ma sellist pikka nädalate kaupa abis viibimist ei saanud teha, mul oli juba siis väiksed lapsed, et saingi lihtsalt käia konkreetsete teadusprojektide jaoks andmeid kogumas. Ja aga samal ajal oli tõesti see, et kui palju seal käis erinevaid noori, sa võid panna oma nime siin, inimesi välitööde assistendina seal, peaaegu kõik Eesti ornitoloogid ja väga paljud bioloogid on selle taustaga, et nad on mingis etapis käinud kakrarahul assistendiks või tuliseks.
ma usun, et see on andnud ka väga paljudele inimestele tegelikult selle tõuke, et neist on saanud ornitoloogid või linnuteadlased. Et see on väga, väga väärtuslik, et need 10 teadusartiklid, mis sealt uurimisest on praegu välja tulnud, on nagu üks see kasu, aga ma arvan, et see teine suur kasu on siis tõesti see inimeste inspireerimine lindudega ja bioloogiaga tegelema. Võid selle edasi saatada. Ja kui nüüd Kalev pensioni läks, siis ma tegelikult tükk aega, mitu aastat lootsin, et keegi võtab selle asja üle, sest et see oli ju Maaülikooli projekt, et mina ise olen Tartu Ülikoolist ja siis ei tulnud kedagi, kes oleks võtnud. Selge on ka see, et tegelikult ei ole Eestis väga head olud sellisteks pikaajalisteks monitoorimistegevusteks. Ilmselt rahvuspargi inimesed teavad seda ka väga hästi, et sul võib olla rahastus konkreetselt 2-aastaseks projektiks või 5-aastaseks projektiks, aga millised on nende pikaajalised projektide tulemused, mõjud, seda on praeguste rahastuskeemide abil väga raske uurida ja sellist pikaajalist kalakajaka koloonia monitoorimist tegelikult ei olegi võimalik väga hästi kuskilt rahastada praeguste skeemide kohaselt. Aga mul endal on praegu juba 4. aastat jooksmas ka üks merebioloogia projekt, aga see on kalade uurimiseks, kalade ja reostuse uurimiseks. Aga ma mõtlesin, et kui keegi tõesti ei lähe ja seda asja üle ei võta, et siis ma pean midagi tegema, kuna mul see ma sain aru selle asja väärtusest ja olulisusest. Ja siis ma taotlesin järeldoktorandi võtmiseks granti, et ma saaksin võtta endale ühe inimese abiks, kes kellega koos siis seda jätkata, seda Kalevi tööd. Ja see mul õnnestus. 2021. aastal tuli Eestis prantslasest järeldoktorant Jeffrey Garbier. Ta sai 2-aastase järeldoktorandi grandi. Ja nüüd me oleme 2 aastat oma töörühmaga seal käinud, siis püüame seda jätkusuutlikkust tagada. Ja väga hea uudis on see, et tundub, et nüüd Jeffrey Garbierle antakse ka Eesti teadusagentuuri poolt 5-aastane grant oma töörühma rajamiseks just selle kalakajaka teema peale. Et see tähendaks juba, et meil on kokku juba 7 aastat võimalik olnud seda edasi lükata, et see ei katkeks see uurimistöö seal. Jah, Kalev Rätiste väga palju artikleid ei avaldanud selle kohta, kui palju ta andmeid kogus ja kui hea teadlane ta oli, kui laia silmaringiga ja kui tark. Sellepärast, et tal, ma kardan, et asja oli selles, et tal lihtsalt ei jäänud aega kogu selle suure andme kogu haldamise koha pealt. Aga siiski tal on ilmunud mitmed väga mõjukad ja palju viidatud väärikades rahvusvahelistes teadusajakirjades ilmunud artiklid, mis on näiteks näidanud seda, et kajakate viimasel eluaastal väheneb sigimisedukus järsult, et kui nad põhimõtteliselt saab vaadata, kui ta ei tule tagasi laiule sigima, siis ta tõenäoliselt on surnud, kui ta mitu aastat tagasi ei tule ja kui vaad panna siis need sigimisedukuse andmed savasse mudelisse, siis on näha, et põhimõtteliselt see, et sigimine läbi kukkus, see juba näitab, et selle linnu konditsioon on nii kehv, et tõenäoliselt ta rännet üle ei ela. Samamoodi, kuna need andmed võimaldavad tal tõesti koostada selliseid põnevaid sugupuid, kus kohas on näha, et kes on kelle laps, kes on kellega suguluses, siis on ta avaldanud ka artikleid näiteks kehasuuruse või munemise algusaja või isegi eluea päritavuse kohta, mis tegelikult on sellised huvitavad tulemused, mida saab kasutada tunduvad laiemalt kui ainult lindude elu mõistmiseks. Ja samuti üks huvitav artikkel tal avaldatud selle kohta, et tegelikult emaste ja isaste geenid suunavad linde natuke vastupidiselt tegutsema, kui küsimuseks on sigimise ja alguse määramine, ehk siis emaste varasemunemise geenid on seotud isaste hilisema sigimise alustamise geenidega. Kuna mina olen saanud, ütleme, et see 15 aastat, mis ma olen seal ka Akrarahul käinud andmeid kogumas, kuna mina olen saanud seda tööd teha niimoodi, et ma lähen sinna, kõik on juba valmis, kõik pesad on tähistatud, ma lihtsalt kogun oma proovid ja lähen tagasi laborisse neid analüüsima või kontorisse artiklit kirjutama, siis tegelikult mul on õnnestunud selle
aja jooksul avaldada päris palju artikleid, teadusartikleid. Muidugi Kalev on alati seal kaasautor, mõnikord isegi esimene autor või viimane autor, need, mis on need teaduses kõige tähtsamad positsioonid publikatsioonide autorluses. Ehk siis ma loodan, et ma olen omalt poolt andnud võimalusega Kalevi tööd rohkem jõuda rahvusvahelise teaduspublikuni, aga teiselt poolt ma saan aru, et kui suur privileeks on olnud, et ma olen saanud käia seal neid proove kogumas. Mind kaasas kajaka projekti Lauri Saks, kes on siin pildil ka. Tema on siis linnuteadlasest kalateadlaseks kasvanud merebioloog, ka üks toredamaid ja targemaid inimesi, kellega mul on olnud õnne koos töötada. Ja tema siis kutsus mind kaasa, kuna meil on ühine juhendaja, oli doktorantuuri juhendaja Peeter Hõrak, siis me koos asju tegime vahepeal. Ja ma toongi näiteid mõnedest artiklitest, mis me oleme siis, mis minu autorluses on sealt kalakajaka andmete pealt avaldatud. Ja lisaks siis veel selle, et tõesti paljud neist artiklitest on koondatud ka ühte doktoritöösse, mis oli minu esimene juhendatud doktoritöö, mille mina esimest korda sain seda juhendajatööd proovida. See oli siis Janek Kurviku doktoritöö. Ja Janeki tööst tuli tegelikult välja väga põnev muster, selline suur, tavaliselt ei tule nii ilus pilt kokku, aga sealt tuli tõesti ilus pilt kokku. Ehk siis kui me vaatasime erinevaid kalakajakate sigimiseduga seotud parameetreid ja erinevaid tervisega seotud parameetreid vananemise kontekstis, siis igakord kui me vaatasime midagi, mis näitab linnu enda tervist, siis see ei olnud seotud sellega, kui vana lind on. Ehk siis ka vanad kajakad on füsioloogiliselt väga heas seisus, hea tervise juures. Aga sigimiseduga seotud näitajad kukkusid, kui nad vananesid. Ehk siis tegelikult vananedes lind mingil määral peab nagu valima, et ressurss hakkab vähemaks jääma, jaksu hakkab vähemaks jääma, kuhu sa investeerid, kas enda tervisesse või poegadesse. Ja tundub, et kajakad on valinud selle, et nad hoiavad enda tervise nii kaua korras kui vähegi võimalik, ja see sigimisedu on see, mis hakkab siis vaikselt alla käima, kui neil enam ressursse nii palju ei ole. Esimene artikkel, mille vaatasime, oligi 2015 aastal koostöös siis ka Ameerika teadlastega. Üks tore väliseestline Hillar Glandorf käis meil siin õpetamas ühte meetodit, millega me saime kalakajaka nahast võetud pisikesest nahaproovist, väiksest biopsiast hinnata, et kui mingid biokeemilisi näitajad, et kui elastne nende nahk on. Ja tuli välja, et vanadel kalakajakatel on väga nooruslik nahk. Ma olen isegi öelnud, et kalakajakad võiksid olla sellise spa-hoolitsuse sümboliks, et nad hoiavad enda tervise nii hästi korras, neil on sile nahk, kui nad vanad on. Ja samuti ka rakkusisese täidikud, telomeeride pikkus oli vanadel üsna võrreldav noortega, ehk siis sellist füsioloogilist rakulist vananemist me selle uuringu kohaselt nendel kajakatel ei leidnud. Siin on Janeka pildil ja tõesti, kui mina olin kontoris ja laboris, siis Janek oli see, kes oli nädalate ja kuude kaupa ka Kalevil abiks ja aitas neid pikkajalisi andmeridasid ka koguda. Selle üle on mul hea meel, et Janek seda tegi. Ja siin on veel üks sama suhteliselt sarnase looga artikkel, mis näitab, et erinevad siis oksudatiivse stressiga ja toitumisega seotud tunnused ei näita kajakate vanuse kasvades mingeid vananemise märke. Et see taaskord läks selle mustriga kokku, millest ma enne rääkisin. Siin keegi vist üritab sisse saada, ma admitin. Siis me vaatasime veel kalakajakate tiivavärvust ja siin, kui te vaatate selle pildi peal seda kajaka tiiba, siis on näha, et seal on sellised valged laigud ja mustad laigud. Valge on sinne sule baasvärvus, aga must on see, et sinna on pandud mingit pigmenti sisse, et see pigment on melaniin. Ja tegelikult see melaniin muudab seal sulgedes selle sule vastupidavamaks ja tugevamaks. Et seda ei saa, see ei kulu nii väga, kui lind lendab ja taga ei ole niivõrd lihtsasti näritav bakteritele ja täidele väividele, kes siis neid sulgi võivad kahjustada. Aga nüüd tulebki välja siis selline huvitav
kui ta ideed, see mida suurem see valge tiivalaik seal linnul on, seda rohkem ta reklaamib seda, et tema ei karda mingisugust täid väivi ega sule kulumist, tema saab endale lubada seda, et tal on suured valged tiivalaigud. Ja tegelikult linnud, paljudel lindudel on neid selliseid sugulise valiku signaale näidatud. See, et kajakatel need valged laigud on signaal tunnuseks, seda on ka varasemad uuringud näidanud. Aga meie siis näitasime oma uuringutega, oma analüüsidega, et need suurte valgete tiivalaikudega kajakad elavad kauem. Ehk nad ongi parem valik kaaslaseks, sest et kalakajakad ju teatavasti valivad kaaslase pikaks ajaks. Ja selle pikka aja jooksul nad saavad ka siis lihvida kogu selle koostöö, selle poegade kasvatamisel, toitmisel, hoolitsemisel täiustikusel. Ehk siis tasub valida endale selline kaaslane, kes eeldatavasti pikalt elab. Siin pildil on ka näidatud seda, et tegelikult need päris tiiva otsades olevad pisikesed valged laigud, et need on kulumisele üsna vastuvõtlikud, sellepärast et need on kogu aeg seal tuule ja tormi käes, et paljudel lindudel on need suleotsad ära kulunud, mõnel kohe ikkagi nagu täiesti ära kadunud sealt otsast, aga tegelikult kui sa suudad neid valgeid otsi hoida, et siis sa ka näitad, et sa oled osavam, tugevam, nutikam lind, kui nüüd natuke lubate kalduda antropomorfismi. Samamoodi inimesed, kes käivad valgete riietega, ilmselt signaliseerivad midagi enda kohta, et nad saavad lubada ennast hoida puhtana ja mitte ennast ära määrida. Nii, okei, nüüd üks graafik ka. Sellised graafikud te näete siin mõnda veel, kus on emasid lindude vanus on kaadus ja arvutusele teljele. Siin on meil noored lindud ja siin on meil vanad. Ja see on üks huvitav uuring, mida me Jaanekiga tegime tegelikult siis, kui mina ise viibisin Ameerika Ühendriikides järeldoktorantuuris. Ja selles laboris, kus ma töötasin, oli väga osavad just nende karotinoidsete ainete ja vitamiinide määramisel erinevatest bioloogilistest materjalidest, näiteks verest või siis ka näiteks munarebust. Ja Janek võttis need kajakaproovid kaasa, tuli mulle sinna Ameerikasse mõneks nädalaks külla ja me mõõtsime need rebuproovid ära. Me olime kogunud proove vanadelt ja noortelt emadelt, vanade ja noorte emade munadelt. Ja mõõtsime ära, et millises vanuses lindudel on siis seal rebus rohkem vitamiine ja neid karotenoidseid antioksudante. Ja mida siit graafikult näha on, et siis tegelikult kõige rohkem on neid keskealiste lindude munades, kes ongi teada, et nemad on sellises tipp sigimiseas. Aga kui linnud hakkavad vanemaks jääma, siis nad panevad sinna munadesse järjest vähem neid kasulikke aineid. Mis jälle läheb kokku selle mustriga, et kui sa vanaks jääd ja enam kõike ei jõua, et siis nad eelistavad hoida need kasulikud ained endale, mitte panna munadesse ja anda tipudele. Ilmselt mõistlik tegu. Ja siin on üks võimalik selgitus sellele, et kuidas need linnud oma sulgi ilusatena hoiavad, kui nad vananevad. Lindudel on teatavasti selja peal üks ükka väike kreemi potsik, päranikunääre. Sealt nad saavad võtta päranikunäärme nõret ja sellega oma sulgi siis määrida, et need oleksid tugevamad ja vastupidavamad. Ja päranikunääre mõõtsime ära, seda saab nihikuga mõõta, kui suur see on. Ja tuli välja, et mida suurem nääre on, seda varem hakkab lind sigima, mis on lihtsalt korrelatsioon, mis näitab seda, et paremas konditsioonis lindudel on suuremat näärmed ja nad hakkavad ka suuremad kreemipotsikud ja nad hakkavad ka varem sigima. Parem sigima hakkamine on üldselt kasulik. Jõuab oma pojad suuremaks kasvatada enne kui rändaeg kätte jõuab. Vananedes hakkasid linnud hiljem munema, ehk siis jälle andsid selles sigimise pingutuses natuke tagasi, kuid näärme suurus vananedes ei vähenenud. Ehk siis seda kreemi oli ikka vaja hoida, kui tuli teha valik, kuhu neid piiratud ressursse panna. Siia ma panin ühe sellise toreda pildi, mida ma olen sellise taldrikust meisterdatud kajakast, mida ma olen lastele tehtud töötubades sageli kasutanud. Lastele meeldib väga, siis saab rääkida juurde kajakalugusid. Ja siin on võibolla kõige hullumeelsem asi, mis me Janekiga ette võtsime.
nii-öelda ristlapsendamise katse. Kuna on teada, et lindude vananemist või üldse ka meie endi vananemist päris palju määrab seda, et kui hästi me suudame oma DNA-d korras hoida, et kui DNA-s hakkavad kahjustused tekkima, siis meil tegelikult lähebki rakud lähevad vananemise teele või võib isegi tekkida vähk. Ja neid, seda DNA-d kaitsevad sellised kromosoomide otsustes olevad kordusjärjestused nagu telomeerid. Ja mõned uuringud olid, varasemad uuringud olid näidanud, et vanade vanemate lindude poegadel on need telomeerid lühemad. Ja me tahtsime seda sama katsetada uurida ka kalakajakate peal, aga me tahtsime olla veel nutikamad. Me tahtsime proovida, et kas see, et vanade lindude vanematel on lühemad telomeerid, tuleb sellest, et lihtsalt vanade lindude sugurakkudega liiguvad edasi need lühemad telomeerid. Või tuleb siis kuidagi sellest, et vanad linnud ei panusta nii palju poegadesse, ei suuda nende eest nii hästi hoolitseda. Ja selleks, et vahet teha kumba pidi see on, tuligi meil teha selline katse, kus me tõstsime mune pesade vahel ümber. Ehk siis osade vanade lindude munad me tõstsime kasvama noorte lindude pesadesse ja noorte lindude munad siis selle vanalindude pesadesse. Mõned ristlapsendasime ka vanusegruppide sees, et oleks kontroll olemas, et lihtsalt see lapsendamise mõju ei oleks see, mida me uurime. Ja see oli väga töömahukas katse ja kuna me tahtsime ka uurida seda, et nüüd võtame proovi siis, kui see linnupoeg koorub, aga võtame ka siis, kui ta on juba mõnda aega kasvanud, 10 päeva vana, siis tuli neid poegi hakata sealt laiu pealt püüdma, sellepärast, et kalakajakas on teatavasti pesahülga ja lind ja ta paneb sealt paari päeva vanuselt juba pesalt minema. Nii et Janek ajas seal nädalate kaupa neid tibusid laiu peal taga. Mina olin endiselt Ameerikas järeldoktorantuuris. See oli üks suur ja väga töömahukas ja väga paljude abilistega katse, mis meil õnnestus lõpuks läbi viia. Tulemused ka ära avaldada päris korralikus sellises teadusajakirjas. Ja tulemus oli selles uuringus, et vanemate vanus ei mõjutanud telomeeride pikkust. Kindlasti oleks olnud parem lihtsam avaldada tulemust, et mõjutas. Aga see kord oli siis selline negatiivne tulemus, mis on teaduses ka üsna tavaline, et see tuleb ja on hästi oluline, et need negatiivsed tulemused ka saaksid ära avaldatud, sest siis on teada, et järgnevõrd sarnast asja ei ole vaja proovida. Aga see ristlapsendamiskatse oli ja on asi, mida me tegelikult võibolla tulevikus tahame veel nimest teises kontekstis katsetada. Siin on siis Jeffrey Garbier, minu järeldoktorant, kes nüüd on siis kasvamas välja minu töörühmast iseseisvaks teadlaseks ja töörühma juhiks. Et kui ta nüüd saab selle 5-aastase teadusgrandi, siis ta saabki rajada enda iseseisva töörühma. Ei ole enam minu töörühma või minu otsuses alluguses, et ongi siis võrdväärne kolleeg mulle. Ja tore on see, et tõesti ta on nüüd Prantsusmalt Pariisist pärit, aga talle Eestis meeldib. Talle meeldib lumi, ta ootas nii väga novembris juba, et lumi maha tuleks. Talle meeldib Eesti loodus väga, ta käib nüüd kui ka Tartu peal fotoaparaadiga ringi ja otsib loomi, keda pildistada. Ta isegi saatis mulle paar päeva tagasi selle mandarin pardi pildi, kes Tartus talvituma on tulnud. Mul on selle üle väga hea meel. Ja ta on ka tõesti väga andekas teadlane, talle meeldib õpetada, talle meeldib teadust populariseerida, ta on väga hea statistika tegemisel ja kirjutamisel ja tõesti jaksab ka seal laiul välitöid teha pikemalt. See on esimene siis nii-öelda uue ajastu artikkel, mis meil ilmus sel aastal. Tegelikult ametlik ilmumisaasta on 2024, aga ta on juba siis internetis kättesaadav. Ja see on siis tegelikult seotud Jeffrey taustaga, sest Jeffrey on taustalt imetajate uurija. Ta uuris oma doktorantuuri ajal neid hirvi, ei mitte hirvi, vaid metskitsi. Ja tema uuris nende stressi hormoonide taset ja kuidas seda uuris, ta pani neile vati tikku suhu. Ja vati tikku peale jäi siis linnu sülg või see kitse sülg ja ta sai selle pärast välja tsentrifuugida ja sellest mõõta siis seda stressi hormoonide taset. Ja ta näitas, et kui me seal laiul olime, siis meie võtsime vereproove selleks, et stressi hormoone mõõta. Ja tema küsis, aga kas me ei saaks lindudelt seda süljast mõõta. Ja ma ütlesin, et ma ei tea, mitte keegi pole kunagi proovinud lindude süljast stressi hormoone mõõta. Ja aga ta ütles, et proovime. Me panime neile vati pikku nokka sisse ja me
sentrifuugisime need proovid laboris ära ja sealt tõesti tilgakene, väike tilgakene linnu sülge tuli ja sealt oli võimalik mõõta stressihormoone ja me avaldasime artikli, kus me näitasime, et tegelikult see plasma, vereplasma ja sülje stressihormoonide tase on oma vahel täitsa kenasti korrelatsioonis, mis tähendab, et me saamegi välja pakkuda teistele merelinde uurivatele teadlastele sellise vähem invasiivse lindudele vähem tüli tegeva viisi stressihormoonide hindamiseks. See on mulle hästi meeldivad sellised interdistsiplinaarsed ideede üleandmised ühelt teadusalalt teisele. Kuna ma ütlesin, et minu enda põhiprojekt on praegu mere, reostus ja kalad, siis meil õnnestus Jeffrey esimeseks suureks katseks kombineerida tegelikult need kalauuringud ja linnuuuringud. Siin ülemisel pildil on Randel Kreitzberg ja alumisel on mina ja me oleme siin ühel sakslaste uurimislaeval, millega kogutakse siis üksid ka pikkajalisi proove Põhjamerelt ja Läänemerelt, et uurida kalade tervist ja kalade populatsioonide suurust. Ja me mõtlesime, et okei, need kalad, keda me seal Põhjamerelt püüame, on ju tegelikult need samad kalad, keda meie linnud, meie kajakad peavad talvitusaladel sööma, sest nad talvituma lähevad sinna Hollandisse, Inglismaale, Põhjamere kallastele. Ja on teada, et see Põhjamere piirkond ja just näiteks Taani väinade piirkond on veel tunduvalt reostunum kui meie Läänemeri. Taani väinades on väga tihe transport, meretransport, seal on ka väga linnastunud need kaldad. Ja me otsutasime, et me teeme sellise katse, kus me püüame seal Taani väinadest oma selle kalakatse ka paraleelselt, kalakatse kõrvalt, kalu, mida me tahame pakkuda söögiks nendele kalakajakatele, kes tulevad kakrarahule pesitsema. Ja me tahtsime proovida, et kas see, kui nad munemise ajal söövad reostunud piirkonnas püütud kala, mõjutab nende kooruvate tibute tervist. Ja see on selline, nimetakse teaduskirjanduses põlvkonna ülaseks või transgeneratsiooniliseks mõjuks, mille kohta on üldiselt väga vähe teada, aga mul endal on selline sisetunne, et see on tegelikult asi, mida on väga palju ala hinnatud, sellepärast, et loomade pojad on ju veel rohkem toiduahela tipplülid kui need tippkiskjad. Sellepärast, et kui näiteks hülgepoeg või linnupoeg kasvab üles ema kõhus, siis ta saab need keskkonnamürgid, mis on kuhjunud ema kudedesse kõigi nende aastate jooksul, mil see ema on seda kala söönud. Ja meil oli selline eksperiment välja mõeldud, kus me andsime siis pooltele emadele munemise ajal kala, mis on püütud Taani väinadest ja teisele gruppile me tahtsime leida võimalikult puhtas piirkonnast püütud kala ja lõpuks meie valik langes Peipsi järvele. Peipsi järvest me saime selle puhta kontrollgruppi kala, et võrrelda siis, et kui me nüüd ühed söövad munemise ajal Peipsi kala ja teised Taani väinade kala, siis mis erinevused on nende poegade tervises. Ja see oli üsna selline ambitsioonikas katse, et me ei teadnud üldse, kas nad neid kalu söövad. Me ei jõudnud ka enne katse alustamist teha siis konkreetseid reoainete mõõtmisi nendest kaladest, keda me neile söötma hakkasime. Et see oli natukene selline optimistlikult peale minek, aga praeguseks, kui sellest katseks on möödas 1,5 aastat, siis ma võin juba ütelda, et kõik tuli üle ootuste hästi välja. Siin all on näha see laev, Walter Herwig III, see Tüüneni instituudi teaduslaev, kus me neid proove kogusime. Siin kastis on tegelikult need karbid, millega me lindudele kala pakkusime. Me mõtlesime alguses, me paneme lihtsalt kala pesa kõrvale ja saavad hakkama, aga siis me hakkasime mõtlema, et äkki need kalad on eri suurusega ja äkki üks kala on ikkagi natuke rohkem kuskilt reostunud piirkonnast kui teine. Ja me otsusime, et kõige parem lahendus on nendest kaladest teha hakkliha, jaotuda täpselt võrdsetes kogustes topsidesse, panna see tops sinna pesa kõrvale ja siis me näeme ka täpselt ära, et kas nad sõid selle kala ära või mitte. Ma proovin, kas see video mul õnnestub käivitada või mitte. Võibolla ei õnnestu. Okei, ma väga palju aega ka enam ei ole. Õsnaga, me panime ka kaamerad nende pesade kõrvale püsti ja hea uudis oli see, et tõesti need kajakad sõid seda nende pesa kõrvale pandud karbist seda kala, nad sõid kõik selle kala ära ja nad ei lubanud seda kala süüa nendel, kes olid naaberpesades, mis oli kõik täpselt see, mida me ette ei teadud, aga mis oli selle katse õnnestumise jaoks hädavajalik.
Ja siin mul oli video sellest, kuidas kajakas sööb sellest karbist kala. Nüüd sel sügisel me alles saime tegelikult lõplikud labori analüüsid nende kalade reostuse sisalduse kohta ja tõepoolest Taani väinadest püütud kalades oli oluliselt kõrgem elavhõbeda tase kui siis Peipsi järve kalades. Ehk siis olidki see reostuse tasemed erinesid selles toidus. Seda reostunud reostuv piirkonnast püütud toitu sõid linnud ainult munemise ajal. Ehk siis see nädal aega, mille jooksul need munad munevad. Pärast seda me lõpetasime lisatoitmise ja poegiadelt me kogusime proovid koorumisel. Ehk siis pojad ei olnud selleks ajaks mingit muud toitu saanud kui see, mis ema neile muna sisse pani. Ja tõesti, mida me nägime ennustatud suunas, kontrollgrupis oli siis see, need, kes sõid siis seda puhast Peipsijärve kala, nende tibud, vanemate tibudel oli siis kõrgem mass, nad kaalusid rohkem kui siis katsegrupi kalad. Need pildid, mis ma, joonistused, mis ma siia olen vahele pannud, on ühe minu lemmik kunstniku Mark Antonius Puhkani joonistused, mis ta tegi minu postimees ilmunud kolumnile, et ta just need kakrarahu kuidagi olemust tabas jube hästi, et mul on selle üle väga hea meel. Ta illustreerib ka ühte minu populaarteadusliku raamatut, mis järgmise aasta alguses peaks ilmuma. Et kui teil kunagi on kuskil mingile projektile vaja kunstniku, siis mul on keda soovitada. Siin Jeffrey koostas mulle veel hunniku graafikuid, mida ma saaksin teile näidata. Siin on siis me samamoodi siis uurinud, et kuidas see masskoorumisel on seotud erinevate tunnustega. Näiteks me leidsime, et nendel lindudel, kellel oli masskoorumisel kõrgem, olid huvitaval kombel lühemad telomeerid kui nendel, kellel oli masskoorumisel madalam. Sest verestressihormoonid olid siis kõrgemad nendel, madalamad nendel, kes oli kõrgema sünnikaaluga. Ehk siis madalamad stressihormoonid olid seotud siis kõrgema sünnikaaluga. Ja positiivne korrelatsioon oli muna massi ja linnu koorumise massi vahel, mis on muidugi loogiline. Siin on veel üks Jeffrey tehtud selline koosmõju või sellise mitme tunnuse mudelisse panemise graafik, kus ta vaatas seda, et kas seos kasvukiiruse ja vere stressihormoonide vahel erines katsegrupi ja kontrollgrupi lindudel. Eeldus on siis see, et kui veres on kõrgemad stressihormoonid, siis linnud nii kiiresti ei kasva, mis ilusasti tuli selles kontrollgrupis välja, kuid katsegrupis seal, kus kohas kalad olid reostunud, mida vanemad sõid, siis seda seost enam ei olnud. Ja see on päris huvitav imelik tulemus, mida me praegu väga hästi ei oska seletada, aga varsti me peame hakkama seda teadusartiklit kogu kirjutama, siis peame hakkama spekuleerima. Näiteks võime välja pakkuda, et vanemad vormivad oma pojad sobituma stressirohkama keskkonnaga, kui nad puutuvad munemise ajal kokku reostusega. Ja nüüd on siin üks katse, mille me tegime selgevadel, kus me tahtsime vaadata, et kas kalakajakatel on erinevad iseloomud ja kas me saame seda lihtsasti hinnata. Ja me tegime sellise lihtsa katse, kus me hindasime, et kui lähedale kajakas meid lubab enne, kui ta lendu tõuseb pesale. Enamasti nad ju istuvad rahulikult pesadel. Aga siis, kui me alustasime umbes 40 meetri kauguselt, hakkasime kõndima pesa poole ja lind kohe siis muidugi vaatab, märkab, nad on väga hea nägemisega. Ja siis ta hoiab silma peal. Mingi hetk ta tõuseb munade pealt püsti ja mingi hetk ta siis juba kõnnib pesa kõrvale. Ja siis, kui ta lõpuks lendu tõuseb, selle hetkel me siis mõõdame ära, et kui kaugel me sellest pesast oleme. Ja meie hypotees oli siis see, et need, kes lubavad meil lähemale tulla, on oma iseloomu poolest julgemad linnud. Sellised, ei pelga meid. Väga selge ei ole, et milline iseloomu omadus see on, kas see on lihtsalt inimesega harjumise kiirus või julgus, aga ütleme nii, et ma tõlgendan praeguses kontekstis seda julgusena. Me tegime seda kõikide pesade, uuringus olnud pesade, meil oli vist 40 pesa selles uuringus peal nädala aja jooksul iga päev ja tuli välja, et see tunnus on harukordselt korduv. Mõni lind, kes tõusis kohe, kui me 50-40 meetri pealt kõndima hakkasime, tõusis kohe püsti ja lendas minema. Me ei jõudnud õieti paari sammugi teha ja seda iga kord nädala aja jooksul. Ja meil olid siis ka sellised oma sõbrad, kes lasid meil tulla päris pesa kõrvale välja ja ei hoolinud sellest, et me seal samas nende pesa kõrval olime ja niimoodi samamoodi nädalaega välja. Ehk siis igal kajakal on oma
iseloom. Ja siis saime juba siia panna juurde ka mingeid muid andmeid, näiteks meil on päris huvitavad andmed selle kohta, et kus täpselt, kui kaugel kaldast asub lindude pesa. Ja me leidsime, et julgemad linnud pesitsevad kaldast kaugemal. Väga mere servas, mere ääres pesitseda ei ole hea, seal on päris suur oht üleujutustes ja tegelikult pesa üleujutumiseks uppumiseks ja tegelikult eelmine suvi oligi väga, väga raske kalakajakatele, pesitusedukus oli väga madal, sest et väga paljud pesad ujutati lihtsalt nendes kevadtormides üle. Nii et pesakohtade üle käib suur võitlus ja need kõige magusamad kohad, nendes on asustustihedus ka kõige suurem. Ja meie, kui me panime nüüd kokku need pesaasukoha andmed selle iseloma andmetega, siis me leidsime, et julged linnud pesitsevad koloonia keskosas, kus asustustihedus on kõige suurem, kus kõige rohkem tuleb konkureerida. Aga arglikud linnud pesitsevad rohkem koloonia servades, kus on rohkem ohustatud mereveetaseme tõusust. Ja iseloomud on ka seotud muude tunnustega. Näiteks vanemlik investeering sõltub sellest, et on seotud lindude iseloomuga. Kõik investeerijad võrdselt esimesse tibusse, julgemad linnud investeerijad rohkem teise tibusse, kuid väga vähe kolmandasse tibusse ja võrreldes julgetega investeerijad arglikumad linnud palju kolmandasse tibusse. Et me kajakatel enamasti ongi täpselt kolm muna ja see kolmas on selline igaks juhuks muna, et kui on hea aasta, siis õnnestub see üles kasvatada, aga tundub, et need arglikumad on siis ka selle kolmanda osas tunnevad, et ta peavad igaks juhuks selle kolmandaga rammuse tibu kasvatama. Need on nüüd täiesti uued tulemused, mis mina alles praegu paari päeva eest teada sain, aga kindlasti tuleb sellest ka hea teadusartikkel. Nüüd kui vaadata lindude arvukust kakrarahul, siis iga aastaga järjest rohkem isendeid, järjest rohkem liike. Me oleme ka saanud Kalevi andmetest 20 aasta tagused erinevate liikide arvukuse numbrid ja need on ikkagi päev ja öö võrreldes tänase päevaga. Kui Kalev kogu laiu läbi uuris, oli seal 200, 300, 400 kajakapesa. Sel aastal oli 1200 ja rohkem. Neid tuleb kogu aeg juurde. Samamoodi kui Kalevi ajal oli seal paar luigepesa, siis sel aastal oli juba 40 luigepesa. Samamoodi parte on juurde tulnud viimastel aastatel väga palju, ka tiirude pesasid on üha enam. Me väga hästi ei tea, miks see nii on, et kakrarahule tuleb linde järjest juurde, aga üks võimalik seletus, mida ma ise mõtlen, on see, et tegelikult neid sobivaid pesitsusalasid on merelindudele jäänud järjest vähemaks. Ka nii kliimamuutuste kui siis ka keskkonnareostuse kui iintegevuse laevatatavuse tõttu, et see matsalu on selliseks oaasiks kujunemas, kuhu neid linde järjest juurde tuleb. Ja ka kormoranid sättisevad ennast kakrarahu sisse, aga kormoranid on huvitaval kombel väga inimpeltlikud. Kui meie seal hakkame käima jälle rohkem, igal kevadel sinna tuleme, siis kormoranid kolivad esimese paari päevaga minema sealt, isegi kui neil on juba pesaehitusega pihta hakatud. Mune ei ole ma seal kakrarahul kormoranide poolt näinud. Aga jah, kus kormoranid on, seal teisi merelinde jääb kindlasti vähemaks, neid andmeid olen ma ka näinud. Tahtsin rääkida ka sellisest toredast asjast nagu kakrarahu rakendus. Et see on üks telefoni rakendus, mille töötas välja meie töörühmas üks tubli bakalaureuse tudeng Johan Poikens. Väga hea linnutundja ja väga hea arvutitundja. Ja kuna me nägime, et kui töömahukas see Kalevi andmekogumise metoodika oli, kus kõik kirjutati käsitsi välitööde päevikusse, siis õhtul kirjutati päevikust andmed kartoteegi kaartidele ja talvel, kui siis välitööde hooaeg ei olnud, siis kirjutati nad veel eraldi ümber arvutisse. Et nii palju eri etappe ja nii töömahukas. Siis praegu meil on kasutuses kakrarahu rakendus, mis on igaühel meist telefonis. Me paneme andmed pesa kõrval telefoni, nad lähevad kohe pilve ja Exceli tabelites, see on valmis analüüsimiseks. See on tohutult mugav. Lisaks me saame korraga teha töid mitmes tiimis seal laiu peal, sellepärast, et rakendus näitab ära, sinne rohelised on kontrollitud pesad, ehk siis rakendus näitab ära, millised pesad on juba sel päeval üle vaadatud, et see võimaldab tunduvalt laiemalt seda monitoorimist. Ma olen väga uhke selle üle, et mis Johan meile sinna arendanud on koos Richard Meiterniga minu töörühmast. Johan kaitses ka üle-eelmisel kevadel oma
ikka sel kevadel ja eelmisel kevadel oma bakalaureusetöö sellel sama kakrarahu rakenduse teemal, et see on ka tegelikult võimalik Tartu Ülikooli veebist üles otsida. Ma tegelikult arvan, et Jaanis Lodjak peaks selle Hirundos ka ära avaldama, sest et see on nii huvitav teema, et see võiks olla kõigile kätte saada. Ja siin on ka üks juba nagu kakrahu rakenduse kaudu kogutud andmed pealt tehtud graafik siin all, kus siniste täppidega on näidatud siis luigepesade asukoht. Ja tegelikult siin eespool, kui me nägime siis see pesa asukoha andmed, need on ka kõik ainult võimalikud siis meetri täpsusega kohe selle kakrahu rakenduse kaudu paika saada. Ja üks huvitav tulemus, mis meil ka tundub olema sealt uuringutest, on see, et luigepesade läheduses pesitsimine tegelikult suurendab pesitsusedukust kalakajakatele. See luige kõrval olemine mingil määral hirmutab need kiskjad ära. Kiskjad on siis peamiselt seal hõbekajakad või siis ka liigikaaslased, et seda kannibalismi ka just tormiste ilmadega esineb päris palju, et luige läheduses pesitsemine natuke kaitseb neid kiskluse eest. Siin on üks tore jääb veel üks tore asi, mille Jeffrey on teinud, kakrarahu lauamäng. Me oleme seda testinud nüüd oma töörühmaga üle aasta, kus kohas me proovime teha lauamängu, mis väga võimalikult realistlikult näitab siis, mis asjadega peavad need vaesed kajakad selle laiul rinda pistma. Ja meil on ettekujutus, et selle sama mängu võiks meile ilusaks kujundada see sama kunstnik Marc-Antonius Puhkan ja siis me läheme sellega hooandjasse ja teeme sellest sellise ägeda teaduse populariseerimise projekti, et võibolla saate te siin ka kunagi tulevikus kakrarahu lauamängu mängida. Kes ingliskeeles loeb, siis sellel soovitan hoida silma peal Jeffrey kajakauuringute veebipäevikul. Kajakas Project on selle nimi. Ja seal ta üsna väga lihtsas keeles, väga toredalt, tal on selline kirjutamise soolikas on täitsa olemas, jutustab siis kogu sellest teadustu tegemise protsessist, alates välitööde plaanimisest, kuni siis välitööde ajal teeb ta peaaegu igapäevaselt selliseid otsereportaaže laiult ja hiljem ka annab ülevaate siis nende tulemuste analüüsimisest ja avaldamisest. Ja palju pilte on seal ka. Eelmisel hooajal käis meil ka osoon filmimas, seda on võimalik ka arhiivist üles otsida ja vaadata. Eksperiment kakrarahul on selle osa nimi ja saab ka sellest samast reostunud kalasöömise eksperimentist ülevaate. Aga tol hetkel me muidugi veel ei teadnud, et need katse tulemused ka nii selged keelt räägivad, et reostunud kalasöömine mõjutab poegade tervist. Ja aitäh siis Matsalu rahvale, et olete külalislahked ja toetate merebioloogiat, et meid seal, me tõesti tunneme ennast seal kuises teretulmuna. Et kohalikud elanikud hoiavad meid, toetavad meid, kaitsevad meid. Meil isegi oli üks selline juhtum, kus me olime kokkuleppinud, et me võime oma auto karjamaale jätta, kui me lähme laiule. Aga keegi oli panud kurja kirja meie klaasi peale, et miks te siin karjamaal pardite. Ja siis ma proovisin kõik maaomanikud üles otsida ja küsida, et kas on kellegi mingi probleem või kas ma peaksin kuhugi mujale minema. Et siis see puise nina rahvas oli nii võitlusvalmis meie eest, et kes selle jättis, me uurime selle välja. Et nad tõesti hoiavad meid ja ilmselgelt on see selle Kalevi pikkaajalise väga väärtusliku töö ja toreda muheda iseloomu tulemus, et meid seal ka nii hästi vastu võetakse ja hoitakse. Ja me pärast seda panime sildi klaasile, et see on nagu projekt, et me proovime nüüd teha veel ametlikuma sildi. Sest meil tõesti on... Ja kus juures seal, kui meie oleme sinna parkinud, siis mõnikord on sinna tulnud ka need torumehed kõrvale parkima. Nad on vaadanud, et siin saab parkida. Et selle võrra oleks tõesti oluline see auto seal karjamaal ära tähistada, et see on teadusprojekti auto, sest meil nagu varustusega koos on päris raske sealt väga kaugelt maanteelt tulla. Et kui me saame seal parkida, siis me oleme sellest väga tänulikud. Ja ikka see karjama omanik, nagu ma ei tea, ilmselt sa tead, kas see on tema nagu ütles, et see on täitsa Jarmo. Jarmo, just. Jah, me rüüstamised registreerisime ära,
aga seda peab küll ütlema, et kui on nagu suur katse käimes ja ei ole palju abilisi, siis on päris raske nagu kõiki pesasid monitoorida jätkusuutlikult, et mis päeval ta nüüd ära rõõstati. Selge oli see, et tõesti need hõbekajakad on sinna ennast korralikult sisse seadnud ja kui Kalev seal oli, siis tema tegelikult kontrollis hõbekajakate arvukust seal. Et meie seda ei tee, meie laseme loodusel olla nagu ta on, tuleb rebane, et siis tuleb. Noh, tegelikult meie jaoks on ka see, et selgelt neid pesi on seal juba nii palju, et see, et me mõne neist kaotume rüüstajatele, ei ole suur probleem. Aga on näha ka, et tõesti nende tormiste ilmadega on see kannibalism on väga suur. Me nägime, Jeffrey arvas, et need olid rebase jäljed, mida me seal nägime, aga ei saa välistada, et Shark on ka. Ja et huvitav on, et juba aastati varieerub see nagu pesitsusedukas nii suures ulatuses, et üle-eelmisel aastal, kui hästi tormine oli, siis me kokku arvutasime, et 0,5 poega pesakohta siis kokkuvõttes koorus jäi ellu. Sel aastal üle kahe, et oli väga hea sidumishooaeg, oli suga rahulikumad ilmad. Et tundub, et see ilm mõjutab väga palju ja mitte ainult sellepärast, et üle ujutatakse, vaid tõesti ka sellepärast, et halbadel ilmadel neil on raske minna toitu otsima merele või siis põldudele vihma usse sööma, et nad jäävad ja otsivad seda toitu. Ja arvu veisel kõljuhast võimakõljusel? Ma kardan, et veistel jääb ikka sügavaks, et me kui me seda läbi käime, siis on ikkagi siiani vahepeal see vesi. Aga piirilugu ja jõudusti, jah, ei ole. Tegelikult oligi huvitav, et siin kaks aastat tagasi oli ka see talv ja jää olid nii karmid, et tegelikult tõmmati kogu see taimestik sealt ära ja isegi kõige suuremad kivid, mis aasta kümned olid paigas olnud, et Lauri Saks teadis kõiki need kivesid nime pidi enam, olid jää poolt ära liigutatud. Et ilmselt see kontrollib ka seda roostumist seda ise just. Ta on ikka selline lindude paradiis seal. Ja nüüd ikkagi Kalevi, kui ma nüüd kursis olen õigesti, ma tean, et selline perekonnal plaanis, et Kalevi viimane kukkapaik on nüüd ka kakrarand, et see kurn sinna kuskile suure kivi alla vanti. Te tegite selle kaks, kus seal vanuse ja seal suhtu tähed, et ei kogu käänema? Meil on nüüd vanuse andmetega on see analüüs praegu veel tegemata, aga tuleks vaadata küll. Meil ongi praegu nüüd maaülikooliga läbirääkimised, väga pikalt ma olen üritanud nendega kontakti saada, et mis nendest Kalevi andmetest saab. Et nad ei ole taga nagu avatud selles, kuidas, mis kujul ja kui palju nad meid jagada tahavad, et Kaleviga meil oli kokkulepe, et me saadame täpselt küsimused, et millist tüüpi andmeid veel vaja on, siis ta annab meile selle portsu andmeid, mis konkreetse artikli või analüüsiks vaja on. Aga noh, praegu siis ei ole väga head lahendust, et kuidas me igakord, kui meil vaja on mingid vanuse andmed, et siis kuidas me selle kätte saaks, et meil ei ole mingid suurt andmebaasi, millele meil oleks ligipääs. Aga me proovime jälle maaülikooliga selle kokkulepped saada paika, sest et see viie aasta on projekt nendele andmetele toetub. Ja muidugi neid vanuse andmeid saab rõngaste järgi ka ja tegelikult rõngastuskeskusest kätte lõpus. Tahaksime praegu me oleme Kiideva külaseltsi majas, pind oleme rentinud seda. Seal meile väga meeldib, väga hubane ja tore ja nad teevad meile sellist väga sõbramehe hinnapakkumist ka. Ja tõesti see külarahvas ka tundub olevat nagu pigem rõõmus ja elevil, et seal on stabiilselt vaikne rahulik teadlaste seltskond külamajas, mitte mingid peolised. Sealt, jah, me peame sealt autoga käima, et Kalev oli alati lähemal seal puises, aga kuna meil praegu on osakonna auto kasutada, siis me saame seda korraldada. Kui
suhted ka taimestik? Kas see on muutnud? Ei, taimestiku uurimise ei meil ei ole veel jaks ulatunud, aga see on tõesti huvitav küsimus. Kas kui on rohkem linnud, kas taimestik muutnud ka? Ja, see on väga hea küsimus. Aga ma ei tea, kas on olemas mingid vanemad andmed taimest. Kas vanemad? Ja. Kas seda saaks tegelikult küsida vanematega leitega? Kui palju seda taimest üldse seal on? See ei. Andmed on olnud. Praegu. Mina kindlasti käib, et on taimed. Ja. Taimed on taimed. Ja seal on alad, kus seda taimestik on väga vähe, et nagu see eesmine ots sellest, aga tagapool ikkagi on seda merikapsast ja on ikka sellised kõrrelisi rohkem, et saaks tegelikult uurida küll. Mm-hmm. Mm-hmm. Väga huvitav on see, et kui minul on vanane, siis poolt rohkem ja tervise muhtane võib, et minu peas kohatama ennast kaitse. Kas sellel on mingi populatsiooni jaoks mingi tähtsus, et vana inimesel esimene, et me paneme iseneid sellest, et see on alles. Et miks seal on üks, et minu kõikus on tekinud? No ma ise arvan, et see ongi lihtsalt nagu väga vanaks elavate liikide nagu tüüpi kohastumus. No, inimesel on ka samamoodi, et me anname enne alla sigimispingutuses, kui me oma tervises järele hakkame andma. Et... Ja inimesel on teada, et ta lapsed, kes tüüpi. Ja nad ikkagi sigivad ju. Just. Tema tahtmisest ja teadmisest on kasuvaks. Aga kas ka midagi tõeldama, et ma seda Ja kus juures seda on nagu teistes kajaka populatsioonides näidatud, et nad mingil määral aitavad oma naabreid küll poegade eest hoolitsemisel ja kui naabrid on sugulased, siis võib nendest vanadest ka kasu olla, aga muidugi kalakajakad ikkagi jätkavad üritamisi kuni eelviimase aastani, nagu me nägime, et ka Marta, eks ole 34 aastaks elas ikka iga aasta proovis, kuigi tal viimastel aastatel sigimine välja ei tulnud, et need munad olid väikesed ja neist ei koorunud seal eluvõimelisi tipusid. Et ilmselt ikkagi vanaks elavate lindudel tasub loota, et tuleb järgmine aasta veel, kus saab ikkagi katsetada seda sigimispingutust, kui siis see, et terminaalse pingutus on kõik panna kuskil keskeas välja. Et see, kuna neid aastaid võib tulla nii mitu, siis kokkuvõttes on kasulik enda tervist hoida ja loota, et äkki ühel väga heal aastal saab veel üks tibu elule aidatud. See on kokemus. Jah. Võib-olla nad on rändelt ärgad aitavad teisiga. Lõpetan siit siis. Aga see kakra nagu on rebaste ja kährikute ja selliste poolt hooletu, et sinna keegi selline ei sattu. Rebaseid sattub. Rebase jälgi oleme me ise ka näinud see. Päris hooletu ei ole. Ja küllalt lähedal kaldale, madalmeri ka. Kas on ka sisärendamine, kes on kasvanud üles kuskil mulja välismaalastasi? No neid uusi mitterõngastatud linde ikka tuleb, kes on kuskil mujalt pärit. Aga huvit oli jah see, et nagu varem oli see, et nagu emas... Ma loodan, et see oli nii pidi, et emased tulid pigem tagasi ja isased ei tulnud. Aga nüüd tulevad mõlemad rohkem tagasi. Et tundub, et see pesapaigatruudus nagu on seoses siis selle keskkonna muutustega pigem läinud suuremaks. Et järjest rohkemad tahavad ikkagi sellesse kindlasse kohta, kus on teada, et, see, et nemad ise koorusid sinna tagasi tulla. Võib-olla see on üks põhjus, miks neid arvukus muudkui suureneb, aga teine põhjus on tõesti, et tuleb ka sisse rändajad neid ilma rõngata. Aga üllatavalt paljud on siiski need rõngaga tibud, et kelle kohta me teame, et nad on või linnud, kes me teame, et on kakra olnud palju. Aga suur aitäh. Jah. Aga
Tuli ennepanek, et enne väikese, väikese pausi, kümme kui minutit, et jätkame Marjus pausi. Ja võtame teed. Ja teed teed ja olete kaua pärk.
Ja. Nii, aga jätkame siis RMK poolt külastuskorralduse kokkuvõttega. Ja mina Marju Pajumets ja ma arvan, et enamus teab ja on igakord käinud, et väga lühikene ülevaade, sest tegelikult meil on alles külastuse kokkuvõtted just tegemisel. Külastusmahu seire lõppeski novembri lõpu seisuga alles, nii et me kahjuks ei jõudnud veel mingisuguseid numbreid kokku lüüa, et see võtab nüüd natuke aega ja sellest saame rääkida ilmselt kevadsel koostöökogul. Aga ja ütleme väga mingid suuri põrutavaid uudiseid meil selle aastal Matsalus ei ole, et minu piirkond on ju ka terve vana Lääne-Eesti, siis Matsalus me oleme viimased aastad kõvasti ehitanud, nüüd siis need aastad on ehitustegevus ja kogu meie selline arendus läinud rohkem nõva poole peale. Ja peabki ütlema, et Matsalus on tegelikult objektidel ring peale saanud. Just eile võtsime vastu veel ka Keemu vaatetorni remonttööd, nii et Keemu on ka nüüd uus ja ilus. Et naised juba ütlesid, et võiks täitsa sisse kolida ja enam ei või saabastega nagu ülesse minnagi. Et nii ilus, et talad said ära vahetatud ja kogu siseviimistus ära uuendatud, nii et Keemu on ka korras. Kõpitsesime seal seda ootepaviljoni ka jälle. Ja no eelmisel aastal said need kloostri ja suitsu tehtud suured vanad metalltornid, et tegelikult on Matsalu asjadel ring peal nii kaua kui nüüd siis 20 aastast ranna ja vaatetorni tuleb kõpitsema millalgi hakata, et selles mõttes selline ja objektide arenduse koha pealt nagu midagi põrutavat uudist ei ole. Ja ega külastusarvud on ka sellised suhteliselt tagasihoidlikud. Ütleme, kui me võtame siis COVID-i aeg lõi korraks meil sellise meeletud külastused siin lähiümbruse kandis, et ütleme, Tuhu jääb ka meile siia poole, siis Tuhu ja Marimetsa numbrid nagu siin Lääne-Eestis tegid selle COVID-iga selliseid upperpalle, et läksid tõesti väikeste objektide kohta väga üles, aga see oli ka arusaadav, et mujale ju inimesed minna ei saanudki, siis nüüd on need numbrid alla poole tulnud, aga need andmeanalüüsijad nüüd nii palju ütlesid, et kiire peale vaatamisega on ikkagi külastus jälle väikesel tõusuteel ja Elle lõi mulle kokku ka keskuse numbrid, mis siis natuke näitavad ka seda, et välismaalasi on isegi tagasi tulnud kuskil 25% külastajatest oli välismaalasi, esindatud oli 23 riiki ja kuskil niimoodi 500 külastaja ringis oli üldse võrreldes eelmise aastaga ka külastuste tõusu, 4583 külastust rahvuspargi keskusesse, et hakkab tasapisi jälle nagu tõusma. Ja tegime siis ka õppeprogramme, 83 õppeprogrammi on läbi viidud 1607 osalejale ja 5 sündmust, millel 133 osalejat. Näiteks olid meil siis aastalinnu loodusõhtu, traditsiooniline linnuretkika Olaviga ja siis Matsalu loodusfilmide festivali raames sai ka tehtud sel aastal. Oli huvi ka jälle päris suur, nii et kaks pussiteid oli 56 osalejale sellised õppereisid. Ja siis keskuses on ikka olnud ka vahetuvad näitused lisaks siis sellele püsiekspositsioonile. Erinevaid, et meil on üks selline tore härrasmees, kes viitsib teha ja looduspilte sinna kogu aeg üles tuua, on Ennu Põldma, päris toredad fotod jälle olnud üleval ja siis on väljas olnud ka veretajahi nagu välitingimustes sobivad näitused ja ütleme COVID-i ajast, mis siis ka veel nagu tulid, et jääda on siis sellised veebipõhised nagu lokviisi mängud või rajad, et sa saad siis ka iseseisvalt ütleme rada läbida need nutimängud, ilmselt need ka veel järjest edasi arendatakse ja neid on võimalik teha erinevatele radadele ja need on üsna popid. Ja ütleme siis ka kui COVID-i ajal jäid ära need ei saanud me läbi viia seda kaitsealade juubelit, siis pandi neid geopeituse mänge ja need on ka äärmiselt populaarsed, et neid ka käiakse kogu aeg ikka otsimas ja mängimas, et aegajalt muidugi tahaks mingid uusi aardeid nad saada ja põnevaid kohti.
Et selles mõttes sellised need üldiselt lühidalt ongi, siis mässasime ka siin keskkonnaametiga koostöös ühe sellise huvitava rakendusega või noh, seda on üldse ellu arendanud sihtasutus Lääne. Ma täna kedagi ma arvasin, et on võibolla keegi esindaja siin ka, aga hetkel ei ole, et nad on siis töötanud välja ka tegelikult meie kandimehega koostöös Ainsaarega. On tehtud siis sellised vaatetornidele 360 graadi vaated ja sa saad siis nagu veebipõhiselt nagu rännata ka ja nautida seda ümbrust ja seal on igasugust muud infot ka. Me olime sellega natukene skeptilised, sest seal oli päris palju vigu sees, aga sellel aastal vahetus töötaja seal ja siis ta võttis selle nagu südame asjaks ja nad tahtsid selle projektiga veel edasi minna. See on siis linnuriik.ee ja siis nad arendasid, et said seal mingisugused vist jätkurahastusi ja nüüd nad lisasid nagu mõned tornid juurde, mis puud olid, et algselt ei olnud suitsut ja peniaed, et nad panid nüüd torne juurde. Ja sealt on võimalik siis vaadata ka sellist linnuvõtte infot saada ja selleks siis töötati välja nagu QR-koodid, mis viivadki kohe sellele kodulehele ja need QR-koodid on siis ka meie tornides üleval. Et viies meie tornis keemu, penie, suitsu, kloostri ja ranna ja et kõik said need. Need kuuel koodid ka, et see on ka lihtsalt siuke väike uudis. Et niimoodi saab sealt sellist linnu õpet, et me ei pea neid postereid välja printima kogu aeg, et jälle natukene kokkuhoidu ja sai seda kõvasti tuunitud ja märkusi ja asju saadetud, et seda parendada. Et tegelikult esimene versioon tuli juba eelmine aasta välja. Aga nüüd siis nad tegid ka suur kampaania, et ma ei tea, kuidas see ettevõtjatele on see tunda ka annud, et kas on nüüd nagu sügistalvisel ajal kedagi rohkem liikunud või huvituntud, mis muidugi oli algusest peal, aga minu ettepanek see, et kui sa saad sellist 360 graadi panoraami, et tegelikult sealt võiks kuidagi just välja tulla lähedal asuvate ettevõtjate info. Et milleks nagu sihtasutus Läänemaa siukest turunduskampaaniat teeb, et kindlasti võiks ta toetada just neid kohalike ettevõtjaid ka. Ja ma olen aru saanud, et see arendus jätkub selles suunas, et sinna tuleks ikkagi nagu lähiümbruse ettevõtluse info ka. Et seal muidugi on nüüd natukene neid teemasid jälle, et me oleme eri maakondades. Et see praegu see on nagu Läänemaa poolt, ehk siis Haapsalu poolt, et kuidas siis linkida jälle seda siit Pärnumaa poolt oli ja olevate ettevõtjate infot, et seda ma hetkel ei oska kommenteerida. Lihtsalt nagu teadmiseks, et kuidas? Ja lennupildid, jah, et need on nagu 360 graadi aerofotod, et võt sellised mõtted. Siis lihtsalt igaks juhuks ütlen ka, et järgmine aasta tasub siis ettevõtjatel ka mõelda selle peale, et tegelikult Matsalu rahvuspark saab 20 aastaseks. Et 2004 me juba rahvuspargiks saime ja hetkel veel ka päris kindlalt ei oska öelda, aga kindlasti me plaanime ka mingisuguseid üritusi korraldada, oleme mõelnud ka, et äkki saame teha mingisuguseid juubelibännereid, mida siis läbi aasta üritustel jälle kasutada saab, et hästi tore on nagu mõtiskleda, et oma keskis ka, et mis siis selle 20 aastaga meil toimunud on, kuidas me arenenud oleme ja mis see rahvuspark meile kaasa toonud on head ja vead, et äkki siis kevadel saame jälle kas koostukogul või siis nagu mõtiskleda sellistel teemadel. Jah. Jah. Ei, räästapääsukes ei ole seal enam ammu, sinna ammu juba puhastatis ära ühel talvel ja pandi alla võrk, et pääsukesed ei saa seal situda seda kõike täis. Ja aga ootepaviljoni ees on nende pesad kõik alles.
Sest ma olen kindel, et oli rõõdik meil on väga see suur kampus. No, ei ole. See oli väga suur. Minu viime koht, nii ma tõin seal. Toid täris sellest päästudega, meil nüüd on korrusetud. Ja kõik meeldud on loodud, vaid väga suur. Okei. Nagu kaatus, et on oiga koht kolmis, et teid kõik teidus tegus tulla, siis on neid ilme, mida ei valdata. Siis paremse juurde, et nendel on uus koht. Okei. Eks võtame teadmiseks? No, kõik kõik minu juurde ära. Ja nad on alles, selles mõttes autokogeline räästus on nad alles. No see pole ju niisama lihtne panna, et neile see sobiks ka. See peab ikka jälle siis olema ju mingisugune räästas ja me ei saa nagu niisama nii suurt ja mahukalt, ta ei saa ju olla ka liiga madal. Me ei saa teha ekstra torni räästapääsukestele paraku. Ja kahjuks. Ja. Aga selge, et minu poolt on tegelikult praegu kõik, et kui rohkem küsimusi ei ole. Siis järgmisele sõna. Ka vana kool paperil kirjas. MTÜ Terra Maritima poolt, mis siis Matsalu turismipiirkonnas toimub. Kõigepealt siis ma ka alustan võib-olla sellest virtuaaltuurist, et see oli mitu aastat tagasi selline kuum teema, mida me siin piirkonnas hakkasime mõtlema, siis see linnuriigi esindajad sihtasutus Läänema ja teiselt poolt siis Pärnu lahe partnerluskogu liider tegevusrühm romantilise rannade raames. Ja siis MTÜ projektis me olemegi juba praegust kaardistanud 4 objekti. No nüüd ongi Lääne-Nigula ja Lääneranna valla objektidega tegemist. Tänavu aasta lõpus veel lisandub ka sinna posu ja me liidestame, no proovime liidestada siis nii linnuriigiga ühelt poolt kui siis teiselt poolt romantilise rannadega, kus on ka Lääneranna valla objekte, et oleks siis selline tervik vaade, et koostöö mõlema poolega käib. Siis on plaanis lõpetada, kas see nüüd jääb selle aasta lõppu või järgmise aasta algusesse, tuntud loodusdokumentalist Ants Tammik teeb Matsalu Marimetsa siis sellistest väärtustest teistmoodi klippi, et meil on rahvuspargi klipp olemas Matsalu kohta, aga hetkel ma veel ei ole seda monteeritud versiooni näinud, aga see põhimõtteliselt on tal niimoodi üles ehitatud, et ühe lapse pilgu läbi, kas siis käiakse looduses ja kogetakse seda, et väike teistmoodi üles ehitatud ja vaata, mis selles siis saab, tuleb lühiklipp. Facebooki kanal on meil hästi aktiivne, kus mina toimetan ja Kalle. Siis on meil ka Visit Matsalu Instagram, kus saab pildilist infot. Mis siis veel? Siis on hästi tihe tegelikult koostöö just Pärnu maakonnaga, et kuidagi Läänemaaga on natukene nõrgem, aga Pärnumaa osas olen ka seal Green Destinationi, noh, nad saavutasid Green Destinationi, siis ma mäleta, kas see oli pronks taseme, et see on ka eraldi selline võihõbe, jah, et enne oli pronks Pärnu linnana ja nüüd Pärnu maakonnana nad saavutasid siis järgmise taseme, jah. Ja mis ma sellega seoses tahtsin öelda? ja, aga et just, et seal on ka siis selline rohe sertifikaat taodeldud, mis on minu mõelest 3 aastat, et nüüd me siis teemegi seal rohemeeskonnas tööd, et mõelda siis järgmise perioodi taotlusele, aga samas tuleb seal vormistada 3 aasta selline tegevuskava, et saavutada siis see järgmine tase. Nii et selles töörühmas olen mina ka ja meil on siis koos Marika Kosega teemavaldkond elurikkus ja maastik. Et seal on väga palju erinevaid teemasid, mille osas siis tuleb koostööd teha, noh, näiteks RMK-ga, et mis tegevusi saab sinna tegevuskavasse panustada. Nii, siis
Teadupoolest on Matsalu piirkonnal ka roheline sertifikaat, mida me nimetame kestliku turismi sertifikaadiks ja selle kasutustähtaeg siis nii-öelda lõpeb järgmise aasta lõpus, mis tähendab, et tuleb hakata uuendama. See kõik nüüd oleneb, kuidas valdades eelarve vastu võetakse, et kas saame siis selle protsessiga edasi minna, et ikkagi nõuab mingit rahalist osa ka, et seda uuendada. Siis näiteks meil on siin Kairi, kes on saanud selle sama kestliku turismi sertifikaadi raames ettevõtja tunnustuse, et väga tubli, et sa selle ettevõtsid ja äkki oled innustuseks ka teistele piirkonna ettevõtjatele. Aga aitäh ikkagi ja võime siin saladuskattel siis öelda, mis saladuskattes enam on, aga novembri keskpaigaks oli meil järgmine taotlusvoor, kus ettevõtjad saavad seda taotelda ja Matsalu piirkonnast on hetkel 3 nimekirjas, et meil on ikkagi tõus, et rohkem kui 50%. Et teeme siis tööd ka selles valdkonnas, et ettevõtjad teadustaksid rohkem kestlikust. Ja selle kestlikkuse raames on meil siis ka tegelikult keskkonnaametis selline projekt, Erasmus Plus projekt No Nature lühidalt, mis on suunatud Matsalu ettevõtjatele, aga ka Lahema ja Soomaamadele, et siis välja töötada selline koolitusprogramm, käsitleda erinevaid teemasi ja eile õhtul oligi näiteks kestliku turismi teemaline koolitusprogrammi üks moodul. Et kokku on 5 moodulit, esmaspäeval on järgmine ja veebruaris on 2 veel teist ja maikuus 5, mis lõpeb siis retkega. Nii, valmistame praegust ette aastat kokkuvõtvat uudiskirja. Seal annab aasta kokkuvõtted annavad RMK, keskkonnaamet, erinevad tegevusvaldkonnad. Ettevõtjad on juba saatnud erinevaid jutukesi. Võtame aasta kokku ja siis see läheb kõigile laiali. Koostus Soomaa ja Lahemaga on meil tegelikult veel üks liiderkoostööprojekt. Selline pehme, kus tehakse õppereise, seminare, koolitutakse. Et need tegevused olid täna või on ka veel järgmisel aastal. On tekinud küsimusi, väike ma midagi ei rääkinud, kes teab rohkem kui mina, et ma milleski ei rääkinud. Ja. Ena vähem, nii on. Aga põhiline jahed sõltub kõik järgmise aasta eelarvast, kus me saame edasi minna. Kõik õnnestub. Aitäh! Nii, aga jätkame Perdi ettekandega. Perd teeb selle Teamsi kaudu meil. Ja tervist, kas mind on kuulda? Huvitav. Ma ei tea, äkki saate märku anda, kas mind kuulda on. Hetkel me ei kuule sind. Nii, aga praegu? Mina küll kuulen. Huvitav. Mul on mikrofon sisse lülitatud. Sa oled ka teinud, kas sinu arvus või tuleks ei? Mul on mikrofon sees, mina teid kuulen. Kas te pilti näete, sest ma jagasin enda ekraanipilti ka? Jaa, pilt on ka ees. Okei, aga kas on kuulda? On. Okei, aga siis ma alustan. Tere õhtust, Bert Holm minu nimi, olen RMK looduskaitseosakonna looduskaitse spetsialist ja räägin natuke nende looduskaitseliste tööde
siis nii plaanidest kui tehtud asjadest selle viimase aasta jooksul. Nii, kõigepealt plaanidest. Siin mõned asjad ühesõnaga, mis olid plaanis eelmisel aastal samal ajal, sellel aastal ühesõnaga tehtud, me ei jõudnud neid, et meil oli siin ühtekuuluvusfondi rahastuse nii-öelda viimane aasta, et siis me tegime ära kõigepealt need tööd, mis pidid sinna ühtekuuluvusfondi rahastusse minema. Ja see siis nüüd, mis on siin pildil praegu, üks puis Karjamaa HSK kandis, suurusjärg 18 hektarit, et see on meil nii-öelda soolas. Et seal on probleem selles, et see ala on natuke liiga tihe ja seal on ka palju tuulemurdu, et see ala püsiks ka tulevikus soodsas seisundis ja loomadel oleks mida seal süüa seal puiskarjamaal, siis on vaja seda uurinde liituvust natuke harvendada ja ära korjata need ümber kukkunud puud. Aga ala on suhteliselt keeruline, üldse see ASK kanti on keeruline, et seal seda soodsat aega ongi umbes augusti kuu, sest nii kui seal sadam hakkab, on pinnas pehme ja siis on kogu see tehnikaga taastamine üldselt keeruline ja kuna ta on selline märksamine, siis seda loota, et ta nii palju ära külmuks, et ta masinaid kannaks ka väga ei ole nii, et see on selline augustikuine töö, see ASK kandi pärand niitude taastamine. Nüüd ta millegi pärast mul ei liigu. Aha, üks pilt ka siis sellelt alalt, see on ka aastatagune pilt tegelikult, aga ega seal see pilt paremaks läinud ei ole, et nagu näha, siis seda tuule heidet ja tuule murdu on seal üks jagu ja see vaikselt hakkab segama seda karjatamist seal. Nii, siis ASK kandist veel see alumine vasakpoolne ala on ka meil plaanis, ühesõnaga see alumine vasakpoolne punase ringiga või punase joone kümbritsetud ala on plaanis, seal on põhimõtteliselt sama töö. On vaja harvendada puurinnet, sest ta on selline lepik puiskarjama, lepaga puiskarjama. Suhteliselt palju on noort leppa peale kasvanud ja see puistu seal on natuke liiga tihe. Ühesõnaga niidutaimestik kannatab ja seda on vaja veidi ühesõnaga harvendada, et saaks selle valguse ja varju tasakaalu uuesti paremini paika. Ja siis on üks teine ala veel aeskas seal samas kõrval, see kammikujuline. See on tegelikult tänaseks tehtud. Ma näitan pärast pilti ka ja seal kammikujulise ala siis vasakus nurgas on ühesõnaga üks väiksem tükk samuti puiskarjamaad, mida plaanime samamoodi veidi õredamaks raiuda, et lisaks puude oleks seal ka niidutaimestikul hea kasvad ja nendel loomadel, kellega neid alasid karjatatakse, oleks süüa. See kammikujuline ala, see on üks heinama, see on niidetav kooslus ja selle aasta augustis me taastasime ära, et ma näitan kohe pilti ka. Seal oli probleem selles, et need nii-öelda kammipiid on vanad kuivenduskraavid ja sinna kuivenduskraavi serva välja kaevatud palli peal olid kasvamakad pajupõõsad ja kasevõsa ja see heinama oli tänu sellele läinud kuskil 3 hektarit väiksemaks. Et ilusemad puud said seal kraavi perve peal alles jäätud ja see pajuvõsa ja kasevõsa välja raietud ja käinud üle freesitud, et need hooldajad saaksid seal uuesti heina paremini teha, ei peaks laveerima nende põõsaste vahel. See on nüüd see ASK lepik, millest ma ennem rääkisin.
nagu näha küllaltki tihe. Kui lehed ka puudele külge mõelda, siis ega see valgus sinna maapinnale väga ei jõua ja see rohurine lihtsalt kannatab ja valgustullikumad liigid lähevad välja, et natuke maja seda kooslust järgi aidata, et ta saaks selle nii-öelda viisakas puiskarjamaa. See on ka haeskas sealt samast kõrvalt, siin on sama teema aga kasega, kaske on natuke palju, võiks natuke liitust alla viia. Ja siin on siis eelmisel skeemil see kammikujuline ala, et see on nüüd üks nendest kraaviservadest, et see kraavivõrgustik on seal üsna tihe, mingisugune 60 meetrit vast on kraavide vahe ja kõik need kraavikaldad olid sellist võsa täiskasvanud kokku siis üle 3 hektari. Ja selle aasta augustis me tegime seal kraavipervedel selle töö ära, võtsime need pajud maha ja pleesisime kännud üle. Ja nüüd on ta siis selline, see sama ala, et seda niidetavat pinda seal pärandniidu peal tuli üks jagu juurde ja ühesõnaga majandajal, kes seal loomade leina teeb, pinda natuke juures ja natuke lihtsam on seda tööd teha ja ein kuivab ka paremini, kui iga natukese maadakant ei ole seda müüri ees, mis päikest ja tuult kinni hoiavad. Siis oli meil seal Ullaste kandis sellel sügisel üks töö, et punased alad siis ka pärandniit, sinieelmika kooslus, mis idee poolest peaks olema lage, oli kinni kasvanud samuti alli lepaga. See keskmine seal punaste joonte vahel, see ala oli eramaomanikul juba taastatud. Ja siis RMK poolt tegime ära riigimaale jääva osa taastamistöö. Seda RMK taastamistöö pinda oli suurusjärk 4 hektarit. Lepad said välja raiutud, raidmed koristatud ja see, ühesõnaga see, ta oli juba praegu karjatatav, aga lihtsalt hoolda ja ei saa toetust, kuna see lepik oli liiga tihe ja see ala ei vastanud selle pärandniitude hooldustoetuse nõuetele. Tänaseks on ta siis nõuetele vastavusse viidud ja karjataja saab seal karjatada ja selle eest tasuga saada. Et see on see raiala piir siis erama ja riigima piireks ole ennem neid taastamistöid. Ja siin on hetk ennem seda, kui tööd läbi said, et siin on üks liigutus veel tegemata, on need raidmed käsitsi üle korjamata, et siin pildi peal võib näha neid erineva pikkusega puutükke ja kännujuppe, et need said ka kõik kokku korjatud ja alaneb tänaseks päris kena välja. Siis üks külastustaristuga seotud töö, see on vaade Penijõe vaatetornist. Eelmine aasta umbes samal ajal, et sinna torni ja siis luha vahele oli kasvanud üks punt leppasid, mis siis seda vaadet sinna luha poole oluliselt varjutasid ja see soov tuli RMK külastuskorralduse poole pealt, et neid leppasid võiks seal õrendada, et isegi raagus olekus, pildi pealt on näha, see on silmade võrguselt tehtud pilt, et vaade oli juba küllaltki varjatud ja kui lehed külge mõelda, eks ole, siis sisuliselt see vaade luha asemel oligi lepavõrasse. Mingisugune 20 leppa siin sügisel võtsime sealt maha ja täna on see pilt natuke parem, et ühesõnaga horisont on põhimõtteliselt jälle vaba sinna luha poole. Ja
ja põhimõtteliselt see ongi lühidalt kõik, et meil paar asja on veel plaanis Haeska ja Saardu vahel rannaniidu peal, lageda rannaniidu peal on üks mingi lepik, kus keskkonnaamet on annud üles, et see tuleks maha võtta, et seda rannaniidu pinda juurde saaks ja seda kiskluse nii-öelda survet rannaniidu linnustikule alla viiks, et kui keset lagedat rannaniit on mingisugune puutukk, tähendab, kuhu varesed saavad pesad otsa teha, siis sellega seoses kohe niidulinnustiku vesitsus edukus langeb, sest neil on puude näol head kohad, kus valvata, kuhu need pesad tehtud on ja käia sealt une ja siis neid linnupoegi ära sööma. See teine analoogne töö on plaanis Võgari Sassi rannaniidul riigima osal, et seal on ka vastu merd mingisugused kadaka männi ja kasetukad, et see signaal tuli ka keskkonnaametilt, et neid peaks seal raiuma, et neid pesapuid röövlindudele oleks vähem, aga nende kohta mul praegu pilti ei ole, et see ongi looduskaitseliste tööde poole pealt lühidalt kõik, et kui on küsimusi, siis võib küsida, aga siis peaks keegi, kes arvutile lähemal istub, küsimus edasi andma, et saalist või ruumist me tegelikult ei kuule neid küsimusi. Aitäh! Nii. Tundub, et küsimus ei ole. Selge, aga siis mina tänan ja edukat koostöö jätku. Tervist, et minul ka ei ole mingid ettekandeid, et mul ei ole väga pikalt ka midagi rääkida, sest seoses riigieelarvega võeti ka taastamiste rahasid maha, ehk siis täna vasta rahastati ainult jätku taastamisi Matsalus üldse üle Eesti. Ja seega Matsalus taastati täna vasta ainult cirka 30 hektarit niite, sellest siis 16,5 hektarit luhta vastu aruhoja Neitsaare taga, siis 11,6 hektarit teorehel, selle sama, mis praegu Pärt rääkis selle laiendusena ka eramaalt, kuna keskkonnaamet ei rahasta RMK maadel olevaid asju, siis selle kahe asutuse koostööna saab siis need alad tervikuna taastatud. Ja natukene Saardu külas on siis puis niitu ja aru niitu Tammiku talu juures on taastamises, et edaspidi lähevad meie taastamised nüüd ka hangete põhiseks, nagu seda teeb RMK ja seda põhjusel, et Euroopa Liit ei aksepteerinud meie taastamisi sellisel kujul homofinanseeringuks, vaid see peab olema turuhind ja sellega seoses on need nüüd hankepõhised, kuna seal projektide taga on rannaniitude life ja puisniitude life, seal taga on väga palju raha, miljonid, ja et seda raha mitte tuulde lasta siis ning oma osalust näidata projektist, siis see edaspidi saavad olema meie taastamised siis hankepõhised ja praegu hetkel on siis esimene hange keskkonnaameti poolt välja kuulutatud. See on siis ainult nende projektidele praegu hetkel mõeldud, mis on projekti alad, kas rannaniitude laifis või puisniitude laifis ja mis kevadel toetus taotlesid, kuid jäid rahastamata, siis nüüd teeme oma esimese katsetuse ja vaatame, kuidas läheb. Et edaspidised hetkel täna ma ei näe, et sarnases stiilis nagu varem taastamised toimusid määruse järgi, neid enam ei tule, kui ainult need sabad veel lõpetatakse ära, mis juba pooleli on,
aga rohkem sellisel kujul taastamisi ei tule. Küll aga need hanketeemad, et see võimaldab ilmselt saada nii-öelda paremat hinda tegija selle eest, aga see eeldab ka maaomanike kirjalike lube, siis maahooldaja kirjaliku kinnitust, et pärast seda ka 5 aastat maad hooldab. Ja kui nüüd ikkagi ütleme, maaomanikule ei sobi see inimene või see firma, kes tema maa peale taastamist tegema tuleks, siis on 14 päeva jooksul pärast hanke võitjaks kuulutamist on õigus oma nõusolek tagasi võtta. Et selles suhtes ei pea nüüd kartma, et minu maale tuleb ei tea kes ja kui see mulle ei sobi, et ma olengi nüüd välja pääsmatus olukorras. Siis hoolduses on meil 6937 hektarit niite ja seda on umbes 20 hektari võrra vähem kui eelmine aasta, aga mitte sellepärast, et nüüd hooldusest välja oleks langenud, vaid uus periood hakkas ja juhtus ikka nagu, kes viimasel minutil, kellel tehnilised probleemid, ühesõnaga mõned inimesed unustasid taotleda maaelu arengukava toetustest seda linnukest sisse panna ja neil jäi lihtsalt taotlemata see pärandliidu toetus. Et nad taotsid ainult ühtset pindala toetust, ehk siis see on põhisissetuleku toetus. Nüüd on PST, ennem oli ta ÜPT. Et nad on jätkuvalt hoolduses ja hooldatud, aga kahjuks näpuka tulemusena seast on pärandliidu toetust ei saa. Ja esmakordselt on siis nüüd lisategevuste toetuseks võimalik rahalist toetust taotleda koos selle pärandniidu hooldamise toetusega. See aga eeldaks, et inimesed ise ka vaataksid oma maade peal ringi. Meie maaspetsialistid ei suuda nagu igale poole kõigele jõuda. Et kus on probleeme pilliruuga, kus on probleeme peale tungiva kadakavõsaga, lepavõsaga, et koostus meiega, et võiks siis meiega konsulteerida, et me saame need joonistada nüüd eraldi kihile ja teie saate selle peale taotleda eraldi toetust, see on 100 eurot hektar, aga see eeldab siis ka seda, et see peab tehtud olema või siis saab selle linnukes alati välja võtta, et see tegevus tohik. Aeg, mis selle tegemiseks on 1. augustist 1. oktoobrini, kuna niitude hooldamise tähtaeg on 1. oktoober, siis on ka lisategevuste tegemise tähtaeg 1. oktoober. Et kui teil on küsimusi, siis olen meil läti nõus vastama. Ja on tulemuspõhis toetus või tähendab, see on siis määrusest hooldamine erineval viisil, mida ka katsetatakse täna vastu. Ja on siis, mis on varasem niitmine ja hilisem niitmine, see on üks asi, mida katsetatakse. See varasem on siis 26 juuni algusega ja hilisem on siis 15 juuli algusega, et teadlased võrdlevad neid tulemusi, et kas see muudab siis rohustus midagi, see on nüüd järgmiseks 5 aastaks niimoodi. Ma ise kaldun arvama, et 7, sest et need perioodid kuidagi venivad 2 aastat alati riigi asjad. Et ja siis on veel üks, mida Kaljo Simpson proovib tagasi tõrjuda kikkaputke ühel saarel ja tema liidab ja koristab siis 2 korda. Et mitte, et ta selle võrra rohkem raha saaks, ta saab seda sama lisategevuse raha sinna lisaks, aga ta siis 1. korda niidab 26. juunist ja teist korda niidab ja koristab augustis. Et vaadata siis, kas kikkaputke annab tagasi tõrjuda või ei anna, sest see seemne levik on jõe äärtes ikkagi päris lausaline. Ja siis on nendes toetusteskeemides on veel igasuguseid väärtuspõhine toetus on uus asi, millest on ka räägitud. Ma ei võtnudki siia nüüd neid raamatuid kaasa, mis need, kes on taotlanud, et nendel anti ja pärand niitude raamat välja taimede, et lihtsamaid taimi tundma õppida või määrata oma niitude peal. Ja see on mõeldud just selleks, et kes vähegi huvitub oma niidust ja mis taimed seal kasvavad ja mis tema niidu väärtus on, siis on 10 eurot hektar saab taotleda väärtuspõhist toetust oma niidu kohta. Et seda saab kuni 3 alakohta ja minu teda kas 3 korral kogu perioodi jooksul oli see, et ta saab taotleda. Et kes see aasta ei taotlenud, saab seda näiteks järgmine aasta teha. Mina ise taotlesin,
Ja no ja mu oma niitu taimi tunnen valdavalt. Jätme mõned kõrjelised, mõned tarnalised ära, aga ikkagi oli nagu põnev, et need niimoodi välja kirjutada, et mida, keda ma seal näinud olen ja mida ma seal näinud olen. Et selles suhtes oli nagu ennast arendav. Veel miskit. Et kui ei ole, siis mõte jooksul siin saate veel küsida. Aitäh! Aitäh teile! Nii. Kas nüüd? Nii, järgmisena räägin siis mina natukene keskkonnahariduse poole poolt, et Kalle Kõllama mina jätkuvalt, et lisaks RMK-le siis pakub keskkonnaharidust ka keskkonnaamet. Nii et teen seda tööd siin juba 6. aastat, sügisel see 5 aastat täis. Ja kolleegid on nagu vaheldunud, siin Läänema poole pealt on olnud see põhikolleeg Ave Huugen, kes siis on ikkagi laegajalt olnud lapsepuhkusel ja asendajad on rohkem olnud ja nüüd ta oleks jälle sügisest lapsepuhkusele augustikuus ja siis mina katan ka nüüd nii Pärnumaa osa siis Matsalu rahvuspargi lõunakaldal kui siis ka Läänema osa, nii et seniks kuni ta tagasi tuleb. Aga mida siis sellel aastal nagu korda saadetud sai, olid siin rahvuspargis ja mõjupiirkonnas koolidele sai läbi viidud kuskil 30 õppeprogrammiringis cirka 600 osalejale. Et erinevad programmid siis, mis meil praegu pakkud on, jätkuvalt tasuta. Ja siis jätkame noore looduskaitseprogrammi Junior Ranger. Sel aastal toimus piiratud eelarve tõttu 2 üritust, kevadeni seminar Penijõel aprilli lõpus ja suvel siis selline suurem ühine kursus augustikuus koos Lahema rahvuspargi noortega, kus osales siis ligi 30 noort ja selle me siis viisime läbi siis Salevere Salume loovkojas, nii et Kairi ja Andrus võrustasid meid siis seal. Et siin ongi mõned pildid ka siis, et kevadisest seminarist, kus me siis Penijõel toimetasime, tegime tutvus siis aastalooma lendoravaga ja kõre kasvatusega tutvusime ja tegime ettevalmistusi kõrede hooajaks ja linnuvaatlusega nii samuti siis siin Olavi Vainu juhendamisel. Ja suvel oli siis suurem laager siis kodades, juba loovkojas tähendab, et kus me siis tutvusime Salumäega või tutvustasime siis Lahema noortele oma piirkonna väärtusi ja oli ka suuresti oli pühendatud ka siis puisniitudele ja nende hooltamisele ja rajamisele ja taastamisele. Puisniidu teema aasta on seetõttu oli see rõhuasetus seal. Ja no käisime ka panuutamas Kasarijõel ja tegelesime natuke looduskaitselise tööga veel käpaliste kasvukohas. Sikutasime mende välja ja nii et sisustasime selle aja päris kenast ära.
Ja mida siis veel välja tuua oliks selles samas noore looduskaitse programmi raames, mida siis keskkonnaamet veab, toimus meil siis ka rahvusvaheline laager juulikuus Taanis, kus mul oli siis au osaleda ühe Matsalu noorega ja ühe Alutaguse rahvuspargi noorega, nii et siin need siis minuga kaasas vasakpoolne on siis Matsalu Portsmouth ja teine poju Alutaguselt, nii et nädal aega siis Eesti noori siis ja Taanis, kus siis üle olid kokku tulnud noored ja tutvustuse, poisid tegid siis tutvustuse ka meie rahvusparkidest. Siis oli meil veel üks rahvusvaheline üritus augusti lõpus, kus siis osales ka meie noor Pärtel Miks. Tema sai siis selles teises rahvusvahelises ürituses osaleda. Nii. Ja toimus veel ka siis selline tore sündmus, et looduskaitsjad siis said noore looduskaitsja märgi osaliseks ja oli siis pidulik nende märkide üleandmine Kadriorus presidendi vastuvõtuga, nii et Simo Kaur ja Hans said siis meie noortest ka sellise märgi, kui sellised tublid ja aktiivsed looduskaitsjad, nad on aastaid juba meie laagrites osalenud ja olid selle välja teeninud, nii et loodetavasti mõni neist jätkab ka siis edaspidi süsteemis ja looduskaitsesüsteemis ja läheb edasi õppima loodusteadusi. Nii et nad on siin seal tagumises reas, keskel on Hans ja paremal on siis Simo ja veel paremal seal natuke allpool on siis Kaur. Et kõik ka nende ka nagu tegemist natukene sellise järjepidevusega, et ka nende vanemad on looduskaitsesüsteemiga üsna tihedalt seotud ja nii et tore näha, et noored jätkavad seda teed. Nii, mis siis veel sai, toimetame ka infotahvlitega, et siin sügisel saime valmis siis tekstid suitsu ja ranna ja infotahvlitele, nii et on lootus, et need uuendatud infotahvlid saavad siis ka kevadeks üles RMK poolt. Siis MAFI raames tegin ühte väikest töötuba siin meeltemätastega seoses, üks väike klõpsukene siin. Et ega ja suur osa minu tööst jääb nagu rahvuspargist väljapoole, et mul on terve Pärnumaa ja Läänemaa ka, et võib-olla see tõttu tundub, et rahvuspargis pole nagu nii väga palju asju välja tuua, aga need on need sellised põhilised märksõnad, millega sai selle aastal toimetuda, eks et tegevusi oli veel, aga need olid need asjad, mis ma otsustasin siis välja tuua teile rääkimiseks. Ja oligi selline väga, väga lühikene ja ülevaade, et kas kellelgi on küsida äkki midagi? Et järgmisel aastal siis on plaanis ikka nende tegevustega jätkata ja loodan, et meie koostöö jätkub siin osapooltega, nii et ja püüame siis meie piirkonna noori ikkagi keskkonnaharidusega sinapeal hoida ja kaasata neid erinevatesse tegevustesse. Ja ma tean, et tegelikult oleks üks hea sihtgrupp, aga üks probleem on, miks me ei ole praegult nagu suuremat reklaami teinud, on just see, et meil on see grupp tuleb praegult niimoodi spontaanselt täis, et meil on seal arvestatud niimoodi, et me saame kuskil 15 noorega toimetada
ja ma ei peagi nagu suuremat reklaami tegema või uusi neid huvilisi värbama, et alati tuleb kellegi tuttav jälle, kes on nagu ikkagi selle piirkonnaga seotud ja see 15 tuleb nagu kergesti täis on ja et ja praegult Ridala koolist ei ole, aga ma tean, et kui see võimalus tekib, siis ma kindlasti kutsun sealt poolt ka juurde, et praegult on olnud nagu lõunakalda keskne võibolla siit selle piirkonnaga seotud noored, aga põhjakaldalt tuleks ka neid noori rohkem leida. Nii et Oru koolist see Kaur Nellis on nagu tema ja tema vend käib sealt poolt, et noh, mõned on ikka siit põhjakalda poolt ka, aga ja üldiselt harituse poolt ja ikka ma olen Ritala koolis käinud ja eks nad vahel ikka kutsuvad, aga ja just. Aga aitäh praegu minu poolt. Nii et nüüd peaks jätkama siis meil Krista ja. Ole hea. Nii, tere! Ma räägin siis kultuuripärandi tegevustest sel aastal. Kuna ma olen nii rikas, et mul on kaks rahvusparki ja kuna Vilsandi rahvuspark juubeldas see aasta, et oli 30 ja sellega seoses oli juubeli raamatu koostamine ja ka suurem nagu selline seminari ja koolituste eelarve, siis suur aud läks Vilsandi peale, et selle mõna on Mats oli natukene tagasivõidlikum praegu. Et me alustasime kevadel, ma panetki siin, aprillis oli Metskülas Jüripäeva kommete tutvustamine, et algaks siis Jüripäeva juhtuda. Ei jätnud seda jooksmis pimedasse ja pärast siis läks edasi selliste karjase pildide, oli parasti pajupildi aeg ja proovisime pajupildi teha ja natuke ka lepakoore karjase kasunat. Et olid siis, sai üsna tore, et ega see hääle välja saamine ei olnud lõpuks väga lihtne ja ühest ega teisest, aga mõni kohe oli niisugune osav ja nagu loomutasa sai selle hääle lihtsalt, aga enamus on ikkagi vaeva, aga mingisugune tõrs tuli ikka kõigil lõpuks välja. Ja nähtavasti jäi ka see oskus, et tuli välja ka kaasa tulnud selline perepäev. Kaasa tulnud vanemad olid ka väga usinad pajupildi meistrid ja pärast sai tantsu lüüa ja õhtulõppe suhtete firmalistega, pane jälgid, siin on veel ja muusikud ja nüüd. Siis aprilli sisse mahtus veel õlivärvide koolitus, need on ühed uued õlivärvid, mis on rafineeritud linaõli põhised ja millel on selline eelis, et nad ei hallita. Et kui välistingimustes kipub see tavaline linaõli värv võtma sellise väikese hallituskivi peale, siis nendel ei ole, on natuke kiirem kuivamine, on täiesti jääkainetamine, lisaainete vaba. Ja noh, tutvustati selle nagu seda värvi ja ilma kasutust, et mis moodi see on. Et saime ka järgmisel koolitusel, mis oli siis Kiideva mõises oli maikuus kahel päeval lakende restaureerimine, et kuna eelarve on piiratud tavaliselt, me oleme teinud 6 päeva, et siis saab akna restaureerida. Valmis, et keegi võtab kodunud kaasa, aga seal oli siis nii, et Kiidevas olid ette valmistatud erinevates järkudes need aknad, et mõnel hakkasime päris värvi maha võtma, teisel keerasime juba neid metallmanuseid maha, kolmandal sai juba lihvida või parandada natuke, et sai nagu neid mitu etappi läbi teha ja siis need, noh, võibolla jah, need akende arv ei olnud suur, aga tulime keelarvega välja.
jah, tundub, osavõtt oli päris võib rahule jääda, et huvilisi on jätkuvalt, ehkki me oleme seda akna teemat varem ka kasutanud või esitanud. Siis oli üks teabepäev, kõtluste teabepäev. Räägiti erinevatest katuse katte materjalidest, millised sobivad traditsioonilistele hoonetele ja ka need, et tihti peale katusealust ruumi tahetakse kasutusele võtta, aga kõik need väljaehitused või need pintskapi tüübid ja need alati ei sobitu kõikide katuste puhul, et üks asja on see esteetiline külg ja teine on ka puht ehitustehniline, et mida peaks nagu teadma, et kui sa valid mingisuguse vintskapi tüübi ja noh ka need katuseaknad ja kõik selline, et käsitleti need teemad nagu läbi. Järgmisena oli arheoloogil on saastnas juba teist aastat kaevanud. Loodetavasti nad järgmisel aastal ka leiavad võimaluse tulla, sest et saastab püha Olapi kabeli juures, kabeli mäel. Need leiud on ikka väga põnevad ja avastamist on küll, et praegu nad küll nad lõpetasid nagu selle ametliku ära, aga neil ei veel, noh, huvi oli nii suur, et nad veel ilma seal väljaspool rahastust käisid veel paar korda ja noh, tähtsid omale need lõpupunktid kätte saada, et juunad kunagi vist teevad Lihulas võibolla sellest ka. Jälle juttu nagu eelmisel aastal oli, et seda on Norra suursaadkond rahastanud, sest Norra saadik oli väga suur püha Olapi paikade huviline ja rääkis nagu sellised rahad välja. Aga vaatame, kas nüüd edasi ka saame toetust või tuleb siis oma eelarvega edasi uurida, aga arheoloogid on küll nagu üles pöötud või väga elevile aetud. Et tundub jah, et see saastna, mis tundus nagu, et nagu maailma serva peal, nagu see Lihula oli põhi koht, kuhu nagu 13. sajandil millest huvituti ja kuhu tuldi, et ju see ikkagi ei olnud see saastna, et miks sinna see kabel siis ei kuhugi pandi. Et arvatakse, et see oli siiski omaaegsel viikingite mereteel üks selline varjupaik, kuhu sai torvivarju minna või turvaliselt nagu sisse tõmmata. Et see sadama koht paardi peal on ka väga huvitav, et kui võtta seda sügavusjoont, siis see on koht, kus see sügavusjoone ja sügavam osa tuleb nagu rannale kõige lähemale. Et nagu kaardi peal vaadata, et igal pool mujal pead sa pool kilometrit tundi minna, kui pikali visates märjaks saad. Aga seal tuleb jah see kõige lähemale. Ja siin leiti luustike ja kõige näljakam jah igasuguseid väikeseid mündikesi, et tundub, et see ohverd on jah tegemist. Et see andide viimine sinna oli jätkus ka võib-olla peale seda kabeli hävimist. Ja no kabelid need piirid olid nagu ka paika pandud. Edasi oli siis ka loodusfilmide festivaliga seoses eelmine aasta me tegime sellise peaparanduspäeva, et kui festival saab läbi laupäeval, et siis pühapäeval midagi suurt ei toimu, vaadatakse võidufilme, aga inimestel on nagu hoog sees ja kui me ligime puhjalava, siis oli päris aktiivne osavõtt ja huvilisi oli iga keelseid, siis selle aastal me tegime karjase pildide, et oli siis proovpildi tegemine ja savist nende tuntulutu pardikesse, nende linnukeste poolinne. Et ka täpselt samuti võrdselt lastega oli ka täiskasvanud seal ka huviga osavõtmes. Ja nähtavasti võib-olla jätkame seda ka järgmine aasta mahvi raames, et teeme selle pühapäevale mingit
näputöö või kultuuripärandi sisu. Ja kultuuripärandi koolitustest on alati olnud ka üks retkeõppereis kuhugi, siis selle aastal toimus see Mardi Laudale. Seal on erinevad töötoad, millest on võimalik osa võtta ja oma, testida oma sobivust mingi materjali, mingi tehnikaga. Ja järgmisel päeval siis käisime Vabaõhu muuseumis, kus on väga suured tekstiilikogud, ka võib-olla paljud ei teagi ootavad Vabaõhu muuseumilt rohkem nagu arhitektuuri või võib-olla mööblit või sellistes, aga seal on ka alates rahvurõivastest ja pisitekstiilidest suurte vaipadeni välja. Viimased küll ei ole praegu Vabaõhu muuseumi hoonetes, vaid on Suursõjamäele mõndi pärast kolitud, aga kõikide nende kogudega saab tutvuda, kui kellelgi on huvi ette teatamisel muidugi, et tuleks selle tekstiiliosakonnaga ühendust võtta ja kokkuleppida aeg, aga kõik see on tasuta ja need valikud või need kogud on ikka päris aukartust äratavad ja väga palju läheneva vaipu. Et saarlastega koos tegime Viisandi ja Matsalu rahvaga, siis saarlased on alati lähevad hullult kadedaks, et milline vaipade paradiis läheneva on olnud. Tikitud vaibad, patselapilised, mis tehnikad siin on. Lastutehnika ja pilkvaiba on. Nii, see on nüüd. Ja siin on kuupäevaliselt edasi lükatud, et oleme tähtnud, et kuna rahva kalendri tähtpäevi oleme vähem käsitlenud, siis sel aastal on plaanis ka näärisokku teha. Et teeme need sokud valmis ja siis vaatame, et kas see ka külades sokujooksmise komme äkki taas elustub, et see on ju nii tore. Et, ja põhitakistus on see, et on väga keeruline sarmi leida. Et nad peaksid olema kas siis lamba või jäärusarved või siis sokusarved, kitsesarved, võib ka metskitse omad olla, kõike neid on kasutatud, aga looduses nad lagunevad päris tähku, et kui sa ta korjad ja tuppa tood, siis ta säilib päris kaua, aga looduses kuidagi niiskuse ja putukate ja seente kõigi kujul ta väga üsna ruttu ikkagi laguneb ära. Võib-olla ka keegi aitab kaasa ja toitub sellest veel. Aga loodetavasti saame ikkagi nüüd need sarved kette ja saame seda närisokud ka valmis tehtud. Et need on siis praegused plaanid järgmiseks aastaks. Koolitusrahasid on kolmandik selle aasta eelarvest, et peab mõtlema väga targalt, mida teha. Ja võib-olla rohkem koostöö ja talguvorme kasutada, et samas kui palju me nüüd saame tuua, aga mõnede tegevuste puhul tõepoolest see kohale tulnud rahvaolk aitab, annab nagu niisuguse suure lisapäärtus, et saab ikka mõni asi lihtsama vaevaga korda tehtud. Ootan jälle koostöö pakkumisi, et kellel midagi kuhugi vaja teha, kas siis ehituse või mille suunas, ega neid rahanumbreid veel välja lubada ei või, et see on esialne arvamine, et võib-olla selle kolmandikuga saame hakkama, aga päriselt saame rääkida siis, kui see eelarve on kinnitatud ja uus aasta käes. Aga sellegi poolest võime midagi teha ja jätkuvalt ootan ettepanekuid ja koostöö mõtteid, et mida võiks teha või mis teemat veel käsitleda. Aga aitäh minu poolt.
selline hirmus aspekt kuulub planeeringu. Nüüd meil on peamiselt saab kokku, mis siis selle üldplaneeringu selline esimene eskiis, ütleme nii, et nimetamise saal eskiisik, see on siis kaardimaterjaal ja seletuskiri. Võtta on kaua tehtud kaunikene, eks paistab, kuidas nüüd edasi läheb. Kuid paar märksõna, mis selle üldplaneeringu juurde on, võiks öelda, et on seotas ka rahvuspargid, et seda tehes, niivõrd kui võrd on seda õnnestunud teha. Esimene asi ilmselt peab olema seda üldplaneeringut nii teksti kui ka kaarti vaadates kõigil meeles kukladega vilkumas sõna üld. Sest vald on nüüd igavene pirakas ja jurakas 1362 km, ehk siis näiteks seina peale panna üldplaneeringu kaarti mõõtkavas 1/20,000, nii nagu olid need varasemad, näiteks Liivula või Hanina üldplaneering. Siis ma kardan, et me ei leia vallamas sellist seina, kuhu me selle kaardi saaksime seina peale panna. Uus vallamaja ehitada. Uus vallamaja ehitada, jah. Ja kuskil mingi sein sirgeks on. Ehk siis see on üks külg ja see tähendab seda, et üldplaneering ei ole enam see koht, kus me saaksime paika panna mingid bussipeatusi, seid, selliseid pisikseid, objekte, äsekesi, sest see mastaap ei ole enam see, mis oli eelmiste üldplaneeringute voorud ajal. Ehk on selline palju üldisem dokument tegelikult kui oma sisu poolest põhineb varaselt. Ma ütlen ka kuni sinna nende kõik võimalike lautrikohtade ja kõige sellene. 215 km peale ei ole võimalik kõiki lautrikohti üles joonistada. See ei ole lihtsalt võimalik. Siis teine märksõna on see, et kui nüüd vaadata uut planeerimisseadust, mis juhust on täna 2015 võetud, siis seadusandja on olnud hästi optimistlik ja kirjapanud selle, et mida mina võtan kokku niimoodi, et üldplaneeringud peavad lahendama ära kõik maailmamured ja konfliktid. Ja need ülesannete rodu, mida üks üldplaneeringud lahendama, läheneb vist lõpmatult 30 või oli need veel rohkem. See tähendab siis seda, et seda planeering üldse kokku saada ja ka kehtestatud saada, siis tegelikult vastupidine taktika, et panna kirja see ja üritada lahendada ära need asjad, mida seadus käsib. Aga siis kõik see, mis on sealt väljapoole, mida me ka ei tea näiteks, kuidas 5 või 10 aasta pärast üks või teine asi on, siis ei ole ka mõte, et paljusid asju üritada lihtsalt heast peast leiutada, ehk on nii ja reserveerib selle maa nii. Varasemad üldplaneeringud on näidanud seda, et sellised ennustamised lähevad enam vähem üldreeglina metsa, see on otsustus mõttes. Ehk siis uus üldplaneering, mis nüüd tuleb, saab olema nende varasematega ajaasustuses palju valgem. Ehk siis me ei üritagi, kui me ei tea, mis seal võiks olla. Ei üritagi seda kogu selle territooriumi ulatudes mitme värviliseks seda kaart ei teha. Ehk siis ära märgat määrata neid juht sihtlast ära, et siin on tootmismaa, siin on elamama, siin on ärima. Ja aja asustades täiesti loodusete mõtet võtavad. Et seda ei suuda keegi teha ja valgat ala tuleb selle tõttu päris palju. Pigem on siis ikkagi konsentreeritud tihedama asustuse kohtudele. Hakkame Lihula linn, Virts, Alevik ja veel mõned suuremad asulude kohad, kus siis on veidike sinna ja senna on neid Lihula Virtsu täies ulatuses, aga siis teised tuudi kirga need vaad natuke vähem, kus on siis ikkagi need juhtsiiklastarveid paika pandud ja ära määratud. Et mis võiks olla ühe või teise piirkonna osade ülesanne või tegevus. See on siis nagu üks asi. Nüüd siis, millega nüüd viimases otsas oleme maadelnud, on see korduv üleujutuse aja piir, mis on meie valla üks tähtis joon, sest sellest hakatakse võtma ehituskeelu vööndid, mõõtma praegu looduskaitse seaduse järgi, mis on see 100 meetrit ja 200 meetrit. Praegune olukord Eesti randades on seaduslikus võigeslikus mõttes kahetine. Ehk siis kuni aastane 2007 1. aprill
loeti ehituskeva vööndit veeviirist 100 meetrit, 200 meetrit piirakavad ja metsamaa. Peale 1. aprilli võetakse see 1 meetri sama kõrgus joo, mis meie randades ulatub niimoodi ja kohati väga sügavale. Ehk siis meil on ports varasemaid detailplaneeringuid, mis on, kus on planeerimisel lähtutud sellest veepiirist, mõõdetud 100 meetrist või 200 meetrist piiranguvööndist. Ja nüüd on kukkunud siis sellesse õigusliku vaakumi, et planeeringud on tihti peale asutud elluvim, eriti seal allpool, varglapool. Et maatükid on välja mõõdetud, kõrtsmaja ka näiteks mõlele tükile peale mõõdetud. Ehk siis on ühelt poolt, on nüüd uus olukord nende ehituskeeluvööndidega, aga teiselt poolt on õiguslikud ootud. Ja ma olen näinud õiguskantsler Ülle Madise vist kahte kirja lausa Riigikogu keskkonnakomisjonile, kuulge lahendage see olukord ära. Viimane kirja 2019, mitte midagi ei ole. Et see tekitab niisugust stressi tegelikult kõigile osapooltele, kes seal on. Et nii maamanikud, arendajad, siis kohaliku omavalitsuse keskkonnakomisjon on muud. Et saada selline nagu õiguslik seisund ja see ei ole mitte meie rannas. Saartel on see asi veel hullem, sest seal on ju ehituskeeluvööndite 100 meetrit, 200 meetrit. Ja meie madalates randades või juhtuda niimoodi, et see 1 meetri sama kõrgus joon ulatub nii sügavale maa sisse, et sealt lundi pealt ei paista merikera kasvalt ehituskeeluvööndis. No kõige jäbedam on see kirikukülas meil siin. No, kus on see üks meetri sama kõrgus joon, kus on tegelikult praegu see veepiir, eks? Mm. See on kõige laiem, aga all Varblapool on palju, Matsalu rannas seda probleemi ei ole, sest seal on kogu aeg olnud see looduskaitseala siitkaitsevöönd. Selles mõttes seda probleemi ei ole ka sellist probleemi ka tegelikult Kukerannas ja ütleme siis Rooglaiu ja Virtsu vajani väga, seal on selge. Rand on seal, ta tõuseb suhtes järsk üles, no enam sama olukord, mis ka varasem. Aga just kui me läheme Virtsust lõunapoole, siis hakkab see seiklus peale. Ja siis see üle korduv üleüldusala joon, siis see peaks olema selline joon, et üritada leida ka sellist undid terved lambad söönud või lambad söönud undid terved. Olukord ära lahendada, et saada seda õigus selgust. Eks näis, vaatame, kuidas seda siin läheb. Et see on nagu üks kõik. Siis on päris palju on tegeletud ka rohevõrgustikuga. Ehk siis üks üldplaneering üles on rohevõrgustiku täpsustamine ja ka siis väärtuslike põllumaadega, mis on siis samamoodi vajalik maamärkide jaansi. Ehk siis need on aga suured sellised tegurid, mis tegelikult ehitamist ja olemist siis selle, meid mõjutab tegelikult. Ja mis nüüd veel oma uus tehnika säädaks. Üldplaneeringud ja muud planeeringud hakatakse ajustama ja presenteerima sellises riigi planeeringute andmebaasis ehk blank. Ja see on digitaalne, see on üks ports kihte, mis siis kehtestatakse ära planeeringute puhul, MapInfo või QGIS-i või ArcGIS-i kihid näiteks. Saar on olukord, need kihid kehtestatakse ära ja mis see siis tähendab? See tähendab seda, kui see keskkonnas seda vaatab, näiteks see sama rohevõrgustik või siis seda väärtuslikid põllumaid või mingid muid objekte, siis on ju võimalik lõputud zoomida ja tulla madalale. Ja kui näiteks üldplaneeringu kaart on joonistatud, mõtteviisis 1/50,000 ehk ja umbes viltkriialt see, kes joon meetab, siis kui sa selle tuled nüüdaselt ülevalt alla, siis me hakkame nägema. Rohevõrgustiku joon läheb elumaja puukuuri vahelt läbi, siis see sama väärtuslik põllumaa on kuskil peale lautada vahel ja niimoodi. Et kui sul on see kaart, on 1/20,000, siis see nagu kaob see viide peensus kaob see nuttu ära, eks ole. Aga kui see täpsus on 1/1000 vaatud kaarti, siis need kõik tulevad niimoodi, need peensused tulevad esile ja see annab tegelikult ju koha mitmete mõistmiseks ja tegelikult vaidlusteks. Näiteks, mida teha siis olukorras, kui sul on see sama väärtusliku põllumaa joon näiteks lähebki õue pealt läbi, eks? Noh, ei ole seda nagu ära korrigeeritud, sest õue ala välja lõigatud sealt seest. Et mis siis nüüd tähendab, kui me nüüd kehtestame üldplaneeringuga mingisuguse piirangud sellega väärtuslikule põllumaale see õue peal. See tähendab ka maamanikule kohe piirangud. Sama on ka rohevõrgustikud. Just avastasin just
Kasari ja Lõuna kalda, kus Annimõisa on. Seal oli maakonna planeeringus pärikunajal võrgustik, läheb seal diagonaalis üle selle Annimõise maja. Aga rohevõrgustikus toimetamisel on omad reeglid. Aia ehitamiseni välja, kus kohta ma võin rohevõrgustikus aia panna, et mitte seda koolidega läbi leigatakse. Sellised detailid tulevad siis uues olukorras välja, kuidas seda nüüd ära lähendab, eks ei luneid. Nii, nüüd, mis nüüd veel puudutab Matsalu rahvusparki, siis praegu Lihule Hanila üldplaneeringutes on Matsalu rahvuspark detailplaneeringu kohustusega alaks määratud üldplaneeringu seadusega, vaid üldplaneeringu. Seadus käsib detailplaneeringu teha tiheasustatud alades, ehk siis meie oludes Lihule linnas ja Virtsu alevikus. Punkt. Ja siis nendes juhtudele kohtades, mis on üldplaneeringus kirja pannud. Nüüd meie ettepanek selles siis uues üldplaneering on see, et ongi Lihula linn ja Virtsu alevik, detailplaneering kohustuse kalad, ülejäänud tõmbame kripsi peale. Ei oleks rohkem detailplaneeringuga kohustuse kala siin. Sest mida aeg edasi, siis see detailplaneeringu menetlus läheb järjest jaamaks, järjest keerulisemaks, järjest konfliktsemaks. Ja ühe maja pärast teha detaili kusagil aja asustuses, no ei ole mõtet. Sellised menetlused läbi teha. Ideoloogiliselt on nüüd detailplaneering ikkagi tiheasustatud punkti teema, kus siis tulebki minna ligemale ja põhjalikumalt läbi vaadata kaaluda, mida ja kuidas ehitatakse, kuidas kommunikatsioonid ühendatakse, kuidas maatükki jaotatakse gruntideks laiali. Detailplaneering tegeleb hoonetega, ehk siis sellise hoonete ehitamisega. Aga kui näiteks Matsalu rahvuspargis, ütleme Metskülas või siis ükskõik millises siis rahvuspargi külas näiteks ehitada olemasoleva talu aseme peale maja, siis sinna ei peaks detailplaneeringut minu arust tegema. Projekteerimis nagu projekteerimistingimuste teema, siis projekteerimistingimused tuleb ka praegu looduskaitse seadus, tuleb nii kooskõlastada ju kaitsealla valitsejaga keskkonnaametiga. Ehk siis see, mis omal ajal, kui need vanad üldplaneeringud kehtestab, ütleme aasta 2003-2004, siis tolle detailplaneering tegemine sarnanes oma selles keerukus astmest ja ajast sarnanes pigem sellele, mis tänapäeval on projekteerimistingimuste avalik andmine avaliku menetlusega. Ehk siis kasvatakse piirinaabrid, vajadusel pannakse see mingi lahendus sinna kodulehe peale välja, valla kodulehe peale arutatakse. Aga see ei võta siis niimoodi kuid või aastaid, mis läheb detaili peale. Et selline üldine plaan on. Ja üks sellise näite, et kui rahvuspargis detailplaneeringu teha piirangu öödis, siis sisulist apriooli tuleb sinna juurde organiseerida ka keskkonnamõõde linnang. Ehkki sisulist vajadust enamik juhtel selle eelmine linnang järgi minu jaoks ei ole. Esimene näide on Võigastus, on Võigaste Karjamõis. Sinna peale on meil algatatud detailplaneering, sest Karjamõisa fundamendi sisse tahetakse ehitada Võigaste küla südameseks ole. Ja sinna nüüd peaksime tegema ka keskkonnamõõde linnangu juurde. Teeme ära, kui vaja. See on minu sisu tühi ja aja reiskumine. Et seda ei oleks vaja teha. Aga kui oleks tavaline projekteerimistingimust ehitanud, siis oleks mitte mingisugust keskkonnamõõde linnangu peale. Sellised nagu mitte ainult looduslikud ja majanduslikud tegurid, vaid ka need bürokraatlikud tegurid tulevad sellesse planeeringu tegemise sisse. Mis nüüd veel siis rahvusparki üldplaneeringu puudutab, siis on ju uuseks rahvuspargi piir, Kirpla kõja sõda on ju nüüd väljaseks rahvuspargi piiridest. Siis üks vastuolu koht on veel rohevõrgustiku tuumik ala Matsalu rahvuspargis. Praegu lääne maakonna planeerimise järgi on umbselt kõik rahvuspark ja rohevõrgustik. Kaasa arvatud kõik talle uued küla südamed. Kõik on rohevõrgustik. Ja kui me nüüd kirjutame rohevõrgustiku reeglitesse sisse, rohevõrgustik on mõeldud ju ikkagi minu arust metsasemale teistugusemasse kohta, et kindlustatud loomad saaksid liikuda ja elada, siis paistab seal paras vastuolu
Võtame, mis on kõige tihedam, et hoonestatud küla Matsa rahvuspargis, no näiteks Pagasi külas ja tee ääres. Et kui see oleks rahevõrgustik ja me kirjutame sinna sisse, et aedasid ei tohi teha, eks õued ümber või väga laialt. No sellised detailid tuleb mängu, et praegu näiteks on üldplaneeringus rahevõrgustikus seal selliste suuremate ja olulisemate küla, kus tihetanud majad koos on sinna tehtud rahevõrgustikus siis saugul. Et see rahevõrgustiku tubikalane ju mõeldud on rannaliitlusid, luhtasid, metsa seda, eks? Aga mitte küla tänavad rahevõrgustik, mis on tihet poonestatud. Et siis sai, me vaidisime ka seal keskkonna võinud hindajaga nii edasi. Et vaatame, mis siis välja tuleb. Nii, mis rahvuspargiga veel planeering? See on, noh, ma ehk eeldan, et ehk meil jaanuaris tulete välja. Me mõju hindaja pidi praegu reisukorraga, kes Ja siis see tuleb kõigepealt välja, siis saadatakse ju teada välja, see on siis kiis, see ei ole veel mitte see päris lahendus. See ongi nii-öelda see koht, kus saab arvata ja see koht, kus siis saab need mõtted sisse võtta. See on see eskiis, ehk eelnõu, mitte avalik elema. Ei julgu lubada praegu, et ma arvan, et ta võib tulla ikkagi PDF-pildiga vaatama, kuidas seda teha üldse. Suur ala, jah. Maakonnaplaneering on nagu väike maakonnaplaneering. Paljuski on oluline, on hoopis tükki seletuskiri, et mis on nende tingimuste selle kohas kirja pandud. Kõik on kõik, mis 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 üritaks tegelikult üldplaneeringus seda võimalik vähe puudutada, sest see on jälle konflikti ja võimaliku jauramiste ja vaidlemiste võimalik allikas. Ehk siis, kui nüüd need eriplaneeringud saavad kehtestatud, noh, ilmselt siis need tuleb lihtsalt siis uude üldplaneeringusse sisse võtta. Ilmselt vist see sinna suunas, kui see seadusandus liigub. Nüüd päikselektrijaamad. Tundub, et see tõusulaine on vist nüüd üle läinud. Ei ole enam saanud neid taotlusi ja projekteerimistingimuste taotlusi. Ja nendest, mis on küsitud ka, mina ka ei usu, et nad kõik nüüd rakenduvad. Sest millega see kõik see puum siin lihule ümber seotud, need on seotud meie alajaamaga. Nad peavad ühinevad otse sellesse suurde alajaam maakaabritega ja võrk on liitumiste mõttes täis. Ehk siis kõik vist Eesti võrgu, need suured alajamad on punases, ehk siis sinna neid liitumisruume enam ei ole. Ja see ongi see, vaatad kõige suurem väärtus selle taastuvenergeetika arendamise koha pealt, just see, kas sul on liitumine võrk. Ja oli nüüd uudis väljas, et Paide, Lihula, Virtsu, Saarema 330 liit. See on kaks tegurit taga. Ühes küll saarlased tahad omale voolu juurde saada jämedamaks. Ja teine on see suur mere, võimalik meretuure park Saaremas läänes, mis tahaks siis ka saada nii-öelda võrgule külg. Ja sealt ka siis selline see surve, et Elering siis võtaks selle liini tegemise ette. Et kui sul ei ole võrku võimalik üheneda, siis ei ole mõtet eriti ka need tuulikud ja peksipakke ja meretuulepark üldse ehitada. On võimalik ka selline areng, et kui seda liini näiteks ei tule, siis hoopis tükis ühedatakse meie tuulepargi ja meretuulepargid hoopis sinna Saksavad, kes rumalas peas panid kiit niimoodi tuumajama. Vool on puudu. See siin veel saab palju huvitavaid asju lähemate aastate sees, et mis juhtub. Ja mis veel taastuvenergeetika ka nagu paistab, et ka need arendajad, noh, need, kes tegelikult tegutsevad, ei ole väga palju, 5, 6, 7 nime võibolla on korduvad,
ühte kolleegidega rääkides samad nimed, samad Üro nimed, Sandi, Eveko, Benefit Green, mõnieks. Need nimed korduvad, ükskõik, kus sa oled, oled sa Saaldes või Lääne Nigulas või täpselt samad nimed. Utiilitas. Ei ole, nad on... Nad ei ole hakatud välja arvata selle vekkune ehitama. Ja kui palju tegelikult ehitama hakatakse, see on ka veel minu jaoks suur küsimärk, sest nad on küsiti need projekteerimistingimuse kõva varuga. Ja siis need katastriüksused, mille peale küsiti. Ma olen katastriüksuste pinnad kokku, et tegelikult kuhu need ehitada saaks, see pind ei ole nii suur. Aga see on suurusjärk 800 hektarit. 800 hektarit on see suurusjärk. Ja aga põhjanaabrit Lääne Nigulas on see number, mis kaks korda suurem. Mis kõige suurem ala on? Kõige suurem ala, näiteks kõige suurem tükk, mille peale on küsitud, on see metsaveere katastriüksus, mis jääb nüüd Lihulast sinna Lihula rava poole, seal, kus see vana Tartu roida. Seal taga on see seal. 150 hektarit suur. Ja see maatükka 150 ja seal kõrval on veel, et see on kõige suurem alaga. See ei saa käiku minna, sest seal peaks tehtama praegu seda linnuuringu, see on tedremängu ala seal. Ja peame, et sinna, et seda tedremängu ala peale ei saa, siis vähemalt üks kolmandik, mis kukub seal kohe ära. Kas see Lihula ala on veel vakantse või ei ole kõik broneeritus? Aga siin väga vist ei ole ruumi. Ja. Siin on ju veel, kuhugi on tuulikud ka tulevad. Nee. Punkt jah, aga see, et lihtsalt ei võta vastu. Ja vaata on uudistest tulnud need ju, et umbes niimoodi, et tahad panna 15 kilovatti oma katusel väikse paneeli, siis pead 1,5 miljonit, eks ole. Aga see on see viimane 15 kilovatti, mis nagu see kaameli selle turja murrab. Selleks, et seda vastu võtta, siis nad surasid kohe niimoodi, et sa pead ehitama liini pilti kui töödes oma kodust kuni Tallinna. Et see vastu võtta. Mina ei ole ka elektrik, ma ei oska kõik asju lahti seletada, aga põhiline mure on võrguga ja taastuvenergeetikaga on üks põhimõtteline häda. Võrgus peab olema stabiilsus ja kui nüüd selliste kõikuvate asjade, milleks ka kõik tuulikupargid ja väikse elektrijaamad on, päeval on, öös ei ole, tuul puhub on, ei ole, siis kui see protsent kukub allapoole 40, allapoole 60, see stabiilsed asjad asi, siis kukub võrk kokku põhimõtteliselt. Ja ei suuda sagedusi ja kõike need asju tagada. Ja mis tähendab seda, et mingi asi peab olema selles võrgus, mis annab selle stabiilsuse. Mis see on? Meil on praegu selleks on põlevkivijaamad või siis teiselt poolt Soome poolt tuumajaamadeks. Meretuulepark, tõenäoliselt on ta rohkem kui maatuulepark, aga mina seda ei usu, sest ka merepeal võib olla tuuleväks seda. Ja mis see siis tähendab lõpuks, kui me põlevkivi elektrit toota ei saa, mina arvan seda, et varem viljem tuleb meile tuuma ajal. Mööda pääsund. Selleks, et võrk töötaks. No, aga kui me tahame stabiilset võrku, siis ei ole pääs. Mingi kusagit peab tulema see tuumikus, umbes niimoodi nõpus vajutusu pool on. Või hoiab seda võrku üle. Praegu siia maani on need põlevkivijaamad, Saksamaal seal on need kivisööd ja Prantsusmaal tuumajaamad. Kui me tahame hoida seda praegust elustandardit ja seda mugavust, mis praegu on, siis see nii on. Ja. Need on muidugi probleemid, mis on meist paljuski kaugemal ja kõrgemal ja meie üksi need lahendada ei suuda. Aga need on... Tuumajaamad. Tuumajaamad on ka mitte tehnoloogiad. Mis praegu näiteks on see toorum. See on valmis alendada liitutud. Nii anne, et... Just kui käisime vaatamas saarte kivikitõmme tankla külje on sandi avas siis umbes sellise 2-megavatise väikse elektrijaama, umbes ka pooletise päikese. Nemad tegid teistmoodi, et kui tavaliselt pannakse paneelid ja vaatame lõunasuunas.
nemad on vastu oksa pannud, et on eri tiidel kasvu on. Üks külg vaatas itta, teine vaatas läände ja hoopis madalama nurga. Üks siis nende mõte oli selles, et püüda pigem seda kevadis ja hommikupoolselt ja õhtupoolselt päikest, siis kui see hinnad on niimoodi seal kõrgem selle kella praegu kui pärssi vaata. Ja siis seal juures oligi selline, niisuguse keskmise mõõtu, merekonteineri mõõtu olev akku, siis ka salvestamiseks 2 megavatti võimsust. Nüüd akku sellise mõõduga nagu Narma õue peal seal, et on valget värvi ja see visakas nii välja. Et ka need arendajad pigem üritavad hakata kombineerima tuulikuid, päiksepaneli pakke on kuulist läbi olnud putses, kus Benefit Green, kes avas nii ühe korraga, nii ühe kui teise. Ja siis ka veel akkusid siin juurde, ehk siis see sama stabiilselt tõsta, et see taastuvenergeetik ühest punktist tuleks nagu pikemas ajavahemikus ja ühtlasemalt. Et siis seda selle kaabli kaudu saata siis mõnda suur kalajaama ja võrku. Et see pigem liigub sinnas suunas. Et ja meie olemegi siin selle pärast huvitavad, et on see sama suur liin, Lihula Harku Sindi 110-330 alajaam ja mere ligedus, kus ehk siis see on ka tuult. See ongi tähelepanu siia juhtunud. Ja sama asi on põhjalt Negulas, on siis ristiala ja Kullamaa ja järgmiselt kui nüüd vaadata sinna teiselt poolt, siis meil Sindi Tootsi juures. Et kui sa vaadata, et on puhul, et peksemekti lähevad on koodunud, siis veetas, et keskpunktis veetas suur ala. Ega meil mujal meil nüüd suuri ei taha, et peksemekti. Meid on see teatud kilometrit hulgas liigulõmbel. Ja mis on sihitud seda alajaam ja ühtlasega küsitakse projekteerimistingimudes sellepärast, et saaks minna Eleringi jutule seda küsima seda liitumist. Ja seal on ka pandud kõvasti nii-öelda kõva varuga, et saada kätte ja nüüd see ping-pong käib ka seal. Et Eleringi omakorda mõtleb uusi reeglid välja, et fantoomliitu ei lahti saada. Et see 22 ja 23 aasta oli nagu tõusulaine. Tuli mahti kõik niimoodi korraga. Eks näid, kuidas on tore klaarud. Et ei oska rohkem muud midagi arvata. Ja kuidas nüüd need päikselektriaamad nüüd seal põllu peal toimima hakkavad? No ma ei tea, me käisime ka vaatamas Enefit Greeni oma Pakri poolsaarel. See on juba ka tuulikute kõrvale tehtud, Pakri tuulikute kõrvale ja vist juba ka paar aastat püsti. See on paneelid all, eks ole selline niitmata inama. Ja mina kuulisin küll linnulaud näiteks. Aga ma oletan seda, et tegelik teadmine nüüd ja praktika nüüd puudub, et kuidas nüüd seda jaama alust, eks ole, kui tihti teda üldse niitma peab, eks? Esimene küsimus. Uudid kätte, suudid rahvadise kätte, aga seal üks vigur tuli välja, et noor roomad. Need kepsutama. Ei, hüppavad. Näiteks kitsed. Pargavad selle paneelide peal. Faksud lampad tuleb panna. Ta ei tea, sest see on vägagi vaheldusrikas ja ega nad ei taha kulutada selle niitmise peale. Ehk siis võib eeldada, et golfi väljakuid väikselektriaamades ei tule. Ja seda nad kõik põhjalikult lubavad, et me üritame. See on minust juba seadustega, ei ole sul lubatud ja mürgitada. Teie ääri pole ka lubatud mürgitada. Teistmoodi tehaks, et see tähetakse seda keskkonna sõbralik lahendust ja mürgitada. Mis asi? Kus kaabel? Murme. Mis nad seda teevad? See park, aga siis keskkonna sõbralik. See ongi see, et pigem uurida seda, et kuidas seda asja saakski nii teha, et kui tihedatud seda siit panna, kuidas seda heinest palt oodada. Ma ei usu ka hästi, et nad tahavad iga natuke saada hakka seda liitmamine, aga mis see tähendab? See tähendab sellise klassikilise karjama või niisuguse heinama teketakse.
võib-olla tuleb nii-öelda putukavarmi nii, et aitab, eks? Ma ei oska seda öelda. Ja teine teema on ju aiad ümber, eks? On arendada kahte sorti. Üks arendada, suur arendada ütleb, et nemad ei pane aedasid nendele oma jaamadele ümber, sest aed ei tooda elektrit, eks? No pole mõtet. Ja ei tooda elektrit, eks? Mis me see kulutame selle peale, eks? Ja, aga teised jällegi on, ütlevad, meie paneme aie ümber, sest on veel üks faktor. On ka juba toimunud, vist esimesed, et on keegi on läinud ja võtnud inverterise kaenlasse ära viinud. Turva. Need kindlustused. Nad ei saa kindlustusi oma asjade peale, kui nad ei näita kindlustusele ette, et me oleme kõik teinud selleks, et varga tegeks. Ka sellised asjad. Ja võib-olla pani ka selle puumi nüüd seisma ka see asi, et intressid on üles lennanud pankades, eks ole, see laenurahased peale. Üldse selle roheenergeetika ja aksed asjad on nüüd praegu ürinal alapunud. Nenebid kriini aksja kukkus ka 4,7 euro pealt 3,5 peale. Et noh, seal on ka tagasi lepunud. Siis suured meretuulepargid. Üks Taani firma maksis siis 5 miljardit dollarit trahvi sellest, et ta astus Ameerika idarannikul olevates tuuleelektrijaamade projektist välja. Tal oli odava maksta see 5 miljardit trahvi, kui riskeerida selles ettevõtmises osalemisega. Et kas see ei lähe sugugi niimoodi lepase reega? Et ja sellegi sama, et olukord turul on muutunud, ilmselt toorainet hinnad kasvanud, intressid kasvanud ja siis näiteks meretuuleparkide puhul, ega need laevu, millega neid ehitada saab, väga palju ei ole, võib-olla paar-kolm tükki terve maakera peale ja sinna on pikalt tööjärjekorra. Kui see materjals, no ja mis meie võime planeeringutes kirjutada igasugused tunded tuulikute kõrguste kohta, aga tegelikult seab sellele kõrgusele piiri ette sadam ja need pööre just lava pikkusele, kus sa saad sellega pöörata, sest lava on ühes tükis. Kui sa veel selle torni tuled juppidega, need saarde juppid tulid ju liulast, tulid ju läbi ja siin olereksi takra juures nende pööres, kogu see seit käis öösel. Aga lava sa ei pane juppidest kokku ja siis ongi see lossimise ja transporti küsimus annab tegelikult selle tuulik kõrgusele ette. Teistpid jälle, kui nüüd tuulik roni perest kõrgemale, siis tegelikult arvuliselt läheb, et tuleb neid vähe, sest ka omad vahe kaugused, kui kaugele sa saad, et üksteisest panna. Ja nad ei hakkaks üksteist sega turbulentside ja kõikide endega. Ehk siis, kui kas on nüüd on igane peodist pisikesi, eks ole, ja tihedad, või siis paar-kolm tükki, mis on kõrged. Ja need numbrid on väga kiiresti üles karanud. Virtsituulikud on alla megased, seal vist 3,5 sealt aga piht on. Saardesse vist olid 6,5 megavetti. Ja nüüd juba näha, juba pannakse seal ja arendajad ja väljamõtlejad jõuavad juba sinna 10 ja 15 megavetti tuulikute mere peal veel suuremad. Ma ei tea, kus see piir ette tuleb. Samas arendajad ütlevad, et probleemiks on nüüd see, et olemas olevat asendamine. Et keegi vitsi ei taha teha need väiksed, mida on ühe-kahe megased, mis meil siin püsti on. Ja, aga noh, teisalt jälle Saksamaa, Hispaania, Rumeenia on need natuke väiksemadele täis pannud. Noh, kusagi tuleb ja neid asendama hakata. Mingi hetk. Ei tea, huvitav aeg. Huvitav ja vastuline aeg. Linna tehasega on niimoodi, et planeering ootab kehtestamist ja me tahame enne kehtestamist arendajaga lepingu ära sõlmida, et nad kohustuvad siis ütleme siis 2/3 maksumuse osas seda tee, mis nüüd tuleb sinna selle soovaluse tee 7 juurde. Et seda siis tehase vajadustele vastavaks teha, sest praegu on tegemist kuusa teega. Aga kui need 10 000 tonnid heina hakkavad edasi tagasi liikuma, siis sellest teest jääb mitte midagi järgi. Eks siis ta vasvakatelt saada ja korraliku ritmiku sealt maha pööramiseks. Ja seda kulu ei tavalt kanda ja siis aga no, arendajaga põhimõtteliselt kokkulepe olemas. See oli, kui vastav otsud on ka olemas, et umbes siis arendajad siis kuludest 2/3 ja vald 1/3, aga mitte rohkem 50 000. Selline sõnastus on praegu.
et see teekorda saaks. Et see, noh, muidu on vastasel korral on niimoodi, et teadis hakkab tööle, ühel hetkel on seal tee asemel kraav ja siis peab valda hakkab ju teed ehitama. Vallatee. Vallatee, jupiti erade, jupiti vallatee. Aga juppide peal on selle tee avalikustamise lepingud. Ja seal tagan peal Lihula katlam. Lihula katlam ei tule ka seda teed mööda. Noh, muidugi Lihula katlam ja 1300 tonni on köömes.